Chanu thum channa, Ningkim Kimbem le tute Lalchunglen, Chongpilhing chule Thimneiching, Pathen henga vangthum pehna kin gon. Tuni khoa tute chate ho Pathen henga vangthum peh dinga kin thempu a ipanpi diu chu hile Pastor Thangminson ahin, Kongvo het le maicham sem Anulen. Amaho hung kichai kit teng le pute phat hin tin, hiche hi apa pute ahin chule, tuni khoa Kimbem dinga pute AB kikoi in, hiche hi pute phat sunga hung kilhah diuvin, masan in kigot cheh diuvin temna kahin nei uve. Pute phat hung kichai teng le gamkonte phat hin tin, gamkonte phat hung kichai teng haosapu phat hin tin. Haosapu phat kichai teng le kin thempu pan phat ho ijakai ahin lah le, ama phat hung kichai teng le taona imanpi uva tuni khoa kimanchahna diu hung hi ding ahitai. Ipi kati diu ham? Tiu hen lang, amen. Namtin thima kon soh a kon kipah hen. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Leichunga kipahte chunga chamlen hen. Chagate, gentheite. Pakai le Pathen. Thudih a thilpha bol. Na lungsun ngai poi. Hiche hi milim in lansau hen. Insung mite phat nan tima hung ding masang ting, insung mi upa hinan, chanu hi asung thu hi um nalai jin, hichea chu ama chungchang thu ahi, keidoh thengna phat chomkhat kahin lah ding ahi. Chanu Kim, Ningkim hi, tuchan a mi chom khat na um ta jongle, athu le la, achung thu aboncha, kei khat na, ilang khat na hi um nalai ahi. Chanu chapa jong ahing tan, hijongle, tunia hitobang lhahdohna thei kin ho eineisoh a Pa Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Tuni hin chanu hi, chanu Ningkim hi, hilai a hung ding tora boi. Vei lang ding. Ama hi Pathen gou hol a, gou lupen a eipeh u, Pathen eipeh u ahin. Anu oisung twisih a um a kona, anu le apan ahin seiletsah a, Pathen in mihing ahin soh a, ahin seiletsah a. Hung khanglen len a, ji nei thei hinkho ahin nei ahin. Aman jong aven ahile, amajon dingte, achen ding mun hi ahin kivetdoh tan. Hichun aman jong insung ana dalhan, amajon lam chu ana jon tan ahi. Hiche phat sunga hin chanu, chapa thum lang hingin, tunin jong naopui thei a um uvin. Hiche jeh in Pathen thangvah kit un ahi. Ahinla ama chungchang thu hi kilha lou lai ahi jeh hin, tunin nikho a kei mi upa, insunga upa uvin, chanu hi, amajon te khat hung ding uvin lang, nangho khut a kahin pehdoh ding. Tuna kona hi, nanghon nahin kichen tah diu, nahin vetsui diu ahi ti hi ahi. Ipi hitale, alhin jou nau a jong nasot uva, alhin le le jong nakisem phat uva, chule alolhin theina dinga jong nanghon nasim tah diuva hi, tunia hi kapehdoh got nahi tauve. Tunia hi sopi, kachanu Ningkim hi, tumasanga chu kihoukhona nom ahi. Setna balna, ahilouva le, kipa golnop hen lang, misin khojin nom jongle, achungchang thu hi keiho langa kona hi seichai a nom ding thusim ana hi. Amavang, hichong chu umlou laiyin tunin, kipah tah in, ama chungchang thu hi nangho koma kapehdoh thei ta ding jeh uvin, nangho jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Hijeh chun, phat sotpi keiho koma nom jongle, tunia hi, nangho koma, aman ahinkho tamjo, nangho koma man ding, nangho koma um ahinkho man ding, atup ma adei tah jeh chun, keihon kakham pouvin, ama hi nangho koma um dinga kahin sol ahitai. Hijeh chun, nangin tua kona nakisin ding, khonung koma kipa ni, nop ni, ipi ni soh ta jongle, nang le kei ikihouto a, ama chungchang thu hi, suhtheng thei, semto thei, bol thei ho chu, ibol lhon ding ahitai, tia hi. Tunia insung miten kavailhah uva, nangma koma kahin pehdoh ahi. Langa ding mo. Tua chu nakipui ding ahi, nakipui ding. Nangho koma ahitai tua vang chu na. Insung min tunia hi, kalhahdoh ahitauvin. Saham jong kapohsah diu ahitai. Insung min kasim lou ding ahitauvin ahi. Hia chu, kasim lou ding tah nangho nana kijih lut diu ahi. Houbung a chun, venna mo rehna kikoi ahin. Khul a chaudoh ho chu, amin kiladoh ahin. Eiho insung kalahdoh ahitauve mang chu. Tuna pat a kalahdoh ahitauve. Hia chu, lungtheng seh a, kin ibol ho hi, Pathen jal a lungtheng seh a kapehdoh ahitauve ti hi, phat chomcha kahin man ahi. Ipi jeh a kahung dindoh ding ham iti ahile, kei insung ti dan. Tua hi, chapang ho dinga, hepa, hepi, tute dinga, hepi, hepu, chapang ho dinga kanu, kahenu, hepa, ti hi, kei le Ngampunu tailou hi, kaum tapouvin, Pathen in, Bible a, upa hon, thuteh kasei ma, na lui pul ding, na thah, kinu nati banga hi. Kei insunga la na lui hi apul soh kei tan, kote jouse jong eijal tauvin. Keima hi asang dang pen tah, aneo pen tah, mimo pen tah hi. Pathen in hinkho eipe ding ahi. Hia hi, tuni kho a hi, tunu kin chungchang a kipa thu cheng khat cheng ni jongle, seiya, Pathen henga maicham sem dinga kahung dindoh ahi. Ahivangin, kei, langkhat a hile mi vangpha kahi ham, mi vangse kahi ham, kahethei pon. Ka u te jouse eijal a, kei jong seh hing kam kam a mi mo pen, hinkho kamei kavet le. Langkhat a kalhase, langkhat a vangse vang kakisan ahivangin, Pathen in katute kachate eichondoh pen, kei hi kahin mo lheh vangin, kachate jouse jong, keng le je dan lang khosunga veng sunga jongle, eingailu soh kei in, katute jouse jong eingailun, chule kamoute jouse jong eingailun. Kei insunga kei thisan a pen kachate seh hilouvin, keiho insunga dinga katute kachate jouse jong eilungsetna eingailut hi kavetna ahile, kanu lou kapa lou jong kasumil in, kahinkho jong akichol lun. Hijeh a hi, deitah a tuni tunu kibem ding jong eina lungset tan kidang in. Hijeh in, jan nilhah a, kibem chunga hitabang kipa thu naseina uva jong, insung miten eigeldoh uva, api ahin, kei ahin, ngailutna neitah in eigeldoh kagel a le, kahinkho hi akinop be abang jengin, hijeh in kakipah behseh in, hijeh a hi, kipa thu themkhat beh seilou ding kanop lou jeh a chu, kahung dindoh hi, seinom tamtah kanei e, ahivang phat sotpi lou le, phat kasuhboh na hi, kakipah in, hicheng chu kipa thu a kasei hin tin, keini hi, Ami mo pen ta le, chule tua dia tu dinmun a dinga, mipa, mipu kei hon vang, tute chate, lhamon te, tute chate chunga kipa thu jong imacha kasei doh thei pon, hijongle, kabol khel hon, ami kamin mona hon, katoh khel hon, ami hon lei ngaidam diuva, ti hi katao hi. Tun kin themcha khat ichang chu kipa thu ti, apin jong seinom khat, thil neocha peh nom khat nei chu, apinu chu hung pang chu le phante, sei khel hon le lei ngaidam u. Tun Lal lamkai pu chu hung hen lang. Pon khat beh ga silpeh leng kadei hi, ama insunga ahan pen tah hi jeng. Nanu neo vin, nanu neo le napa neo vin. Pon ve, pon ve toh. Tuni kho hin seiding tile seiding tampi aumin. Akin nei te, kin bol te toh, chule agam kon te toh kangaito kahile, la bol pan, nang lai jong kei, kei lai jong nang ti tabang akikhen thei umlou. Pute tile kei chate ho sese jong pute ana nei uva, nangho chate sese jong pute a inei uva kagel a kahile. Hiche hi kingailutna inei uva, ikilungset uva, chule ichan gei ham khat a chu ikhosa uva ahi chule pha ding ahi. Amavang neocha khat cha chu ikihetto khel uva ahile, iphengsan uva pi hi kihetto khelna chu hung jeng ding dan aumin. Tijat jong umin, ateng le kipa jong umin. Kei lunggel kasei thu ahi. Hiti chun ikilato, ikisato uve ti dol a chu kasei ahi. Kipa um lheh jengin, Kimbem chungchang a hin, apalen hina hin ima jong peh jou, jou jong kanei pon. Tu chunga bon hi kahung lhat thei lou ding tam ti bon chu kagel ahin, ahin Pathen lungset in, dam le kipah in kahung jao thei in. Agam kon ho chungchang hen lang, pastor pa chungchang hen lang, haosa hen lang, houbung lang, mipi lang hin jong kipa thu jong sei tauve. Insung mite ho, avel in kisei kit da tan tin. Ipi hijongle, insunga hi moute chu thu khom un, moute hin peh ding dang la kinei pon. Chibeh hi pohsah taute kiti uva chu belkang khat ahin cho uvin, chakong khat ti dang khat ahin to moute chun. Hiche chu kahin poh lhon ahi. Hiche hi amasapen tah in, anu len in jong ponve khat kaga vepi nom e ati chun ponve chu ga vepi in tin, ahoi aphai tina thu hilouvin, ngailutna jal ahin ga vepi in tin, tengle chakong jong chu hin pe pai pai in lang. Apha e, kipa um lheh jeng, hitabang kindol hi mi jousen jong ana tup ahin, amavang hitabang kindol hi koi jousen amu jou lou ahi. Hiche phatecha igel a ahile insung khat na, insung a hi kin agon chu agon nom in abol doh ahah in. Ahin tin la, kei jong Pathen henga chun akham kham in kahat lou le, kahat lou vangin kana tao in. Hiche kin dol a hi, khosung veng sung jong damsel a, houbung sung jong damsel a, hiche kin hi kimanlhah theina dinga, nahon jong taona namang un tin, kin jong taona kamang in. Hitabang kin hi kimanlhah theina diuvin, Pathen in eilungset un, eipanpi uvin, eiumpi uvin, tengle eilhathompi uvin, hiche kin hi isei tokah seuva hi Pathen lhatkhompi in ichan thei ding u hi kaga gel a kahile, tun jong phetpi hi ichan lha tauvin. Hiche Pathen in eiumpi uve ti akimudoh jal in avel in Pathen kathangvah kit e. Hijeh chun ipi hijongle, sei ding chu atam lheh jeng nan ahinla, phat hi kahin mang sau sau jeng tauvin ahile, tun jong phat tampi hi hung um ding kilom in, chomcha khat cha kaseina jong hin, seikhel um intin, seilhinglel tampi um intin, kingaidam utin, kei phat chu hichan hin atang kate, kakipah e. Masapen pen in Pathen chu thangvahna kahin pe e. U le nao, kei chungchang, kei insunga kibolna a hung jouse nabonchauvin salam kahin bol e. Kei hin sei ding jong kanei pon. Ka un ahin seitan, nupate gahil ding jong chun ahithei pon. Lalchunglin te ucha ho la hil thei lai uvin. Nupate gahil ding chu mol kihol bep hi ding ahi, hi a chu. Ilo kiding hile, apa hi kipah lou ham ati dam ati, nati kha diu ham kati a chu kahung din ahi bouve. Kei hin sei ding jong kahe pon. Jongle, Kimbem hi anu apa jong ahipon, api apu ti jeng in tin, api le apu in het hon ding chu. Ama hin lampang a jong nachen u ahi. Ipi ti dam. Apa ha siam kahe hi. Mi koi mi hitale, lhunna ding neilou chu. Nan puilut peh jeng diu ahi. Hiche hi nahethem uvin lang. Keiho insunga um a jong chu, abang le kol ho ahin puilut ji, abang le dahto ho ahin puilut ji hita chu. Ajat jat in puilut peh jiu hin, tua jong ahin bol kit thotho da hin. Hiche api le apu nana hethem peh hon ding ahi. Abanin, insung mi ho chun thil neo neo agot peh u le kilom in, anu neo le anu chun kei ban hung lan tin, insung mi ho jong chu pe thei thei. Amani bana kon chun thil peh ding ho chu amani a kon chun hung kilhah tauvin te, ken sei ding tamtah um jongle kei sei ding chu hichan chun ngang ting. Abani kaji teni ga pedoh ta ding e. Seikhel um a le kingaidam u hite. Jingkah pha. Pathen kathangvah e. Keini gasei a hile, houlim thei jong kahi hon lou. Kalung hon jong hi iti sei dam, lhok bai jeng ti mi chu kahi hon in. Ahivangin, Pathen in eipui dan dan u hi kaga gel ji ahi. Tuni jong hi, iti sei da ha. I kipa vang a hi, iti sei da ha, i mitlhi hung doh thei ahi. Choi i gel ji ahi. Pathen in i taona ho asangin, kei dinmun jong i heuvin, chule ka chanu ahi in jong, Pathen in eipui dan dan u hi, hinkho kiti hi, keiho a um pon Pathen a um ahi in kei jong hi. Tuni a hiche lai a chanu chunga dingdoh thei dinga Pathen in ka hinkho hin koipeh dia, phat phatecha damna hin puja, hitobang kin loupi tah ho tongdoh thei dinga, Pathen in damna eipeh jal in, amasa in Pathen avel in ka thangvah kit e. Ka ngaito ahile tuni hi, kei hin sei di hi, ka gel ahile atam atam ahi in. Ka loipa hin sei di ka he tin, kei vang sei di jang ja ka he jing. Ka ti le. An jon chu asei tan, ka u te ho in lemna jong asei tauvin, kipa thu jong asei tauvin, ahivangin i kipa jeh hin avel vel a sei ding hi i lunga um jingin, tuni nikho a sopi u le nao khomite, houbung mite, i kikim del diu hi kingaicha mama ahin, ahivangin mihem ihi jeh uvin akikim thei tapouvin, ka mi kou ho jong akim tapon hijongle, aum cheng cheng hi kikim in ka lah in, na chung cheh uva vel in ka kipah in Pathen ka thangvah kit e. Ka ngaito ahile, hitobang kin hi tohdoh hah mama jing ahi in. Mi jouse hin iti sei dam abol nom in, abol doh jou thei ji poi, ahivang hin, kei ka ga kingaito jin, ka hinkho hi Pathen in damna eipeh pa ahin, ka chate chunga toh ding, bol ding kiti ho hi, ka vaikonna hihen lang, ka lupna hijongle, ka lungthim a hi cheng cheng jing, ahivanga chu ka sodoh jou lou, ahivanga chu kei lungthim a chu um um jing ahi in ka gel ji ahile, tuni nikho a jong hi, hiche chanu Kimbem pehdohna ding, mi chu ana kipe ta jongle, apalin in ahin sei banga chu, thenna, lhahdoh thenna chu aum lou jeh chun, ei dingin jong i lungthim hi akichol thei pon, ama dingin jong ahinkho anom thei poi ti chu, kei lungthim a jong hin aum in, hiche jeh hin Pathen henga ka taona pen chu ahile, damna jong ka thum in, chule inchen theina ding jong ka thum in, gancha vah theina ding jong ka thum in, gancha jeng jong hi seija ahile, numei cheng hin ima jouse hi kigel kho ahi in, gancha jong hi vah ahile chun iti sei da lunggel khat akinei jin, Pathen henga an ipeh teng jongle akitao jin, ka gancha ho, ka nei ka gou ho hi, Pathen, nangma loupina a, ahiloule kin loupi tah tohdohna thei hung hi theina dingin katin, kana tao, kana tao jin ahile, phat ho hi, ka ven ahiule, phat hi akijen pet cha chu mihem a dingin, January, March kiti ho hi kin bolna in inei jiuvin. Hiche sung chu ikivetna ahile chun kaga gel uva ahile, agancha chu, iti sei dam lhing jou lou kisa in chule phat le nikho kigon dan ho jong chu kavet uva ahile insung jong kikim ding chu kadei mama jeng in. Hijeh a hi Good Friday masang hi kahin gon u ahin, go le dai jong kisei thei lou ahin. Hiche lai le hin go le dai jong ahat in, kin bol ding ti jong hi hui jong ahat in, kimanchah hah ji lheh e ti jong hi, ihe soh kei uvin ahivangin. Hiche ho jouse jong hi Pathen khut a kangam jingin kei chun. Ipi hile Pathen thu thu hi jeng hen, Pathen in damna eipeuvin tin. Go le dai hin, hin khang sangin tin, khosunga jong, thi le man jong um da hen, thunoh bou tamna jong um da hen. Hitobang kin hi, Pathen loupina le Pathen thangvahna in kimang thei te hen hi, kei lungthim tah a kagel jing jing le kataona pet ahin, kataona ho jong Pathen in asangin. Houbung mite taona le insung mite ho taona, alang alanga itaona ho. Tunin Pathen in eisuh chamkim peh thei jal uvin avel vel in kakipah in Pathen kathangvah kit in ahi. Kachanu hi, gasei dingin, ahung pen chu gasei tadi leng. Ahung pen hi, jan tah ahung pen nilhah ahin, iti sei dam, apa te ho hi, sung langa, room langa lum uvin, keini nucha hi, tapkong langa kalum hon in ahile, hiche ahin, nomtah a ka imut hon ahin, ka imut hon a kahung kha ahile, ama hi ana hi ana bingin, ahai thei tapon, ahile, hiche a kon ahin kei jong ka imu thei tapon, ahile, ama hi ana chu ging ging jeng hai thei talou ahin, hiche hoi ka ga ngaito ahile, tua, ajing ahin, tehse ho hin, ana a bo hong kiti ho khu lauvin lang bot hong hong leu chun phatan ti ati uvin. Hiche ho khu kana bolpeh na hile Pathen lungset in ama jong chu. Hiche anatna ti dam ahai thei louna chu hai theina hin nei jin. Hiche ho jong chu Pathen jal ahin chule. Hiche ni jan a ama so ni jan a api hi ka geldoh in. Tua ahung houlim chu, api le apu, amin lo nu anaote ni ahin, hijeh chun ka ga gel a ahile, api le apu hi um ta hih jongle aneote ni um jeh hin ka kipah in ama dinga jong hin iti sei dam lungmon um kasa in hijeh hin api in ana khohsah dan dan ho le ana ngailut dan dan ho chu ka ga gel le ama hi um ta ve le tunin jong hin amin lo nu hi athanop di dan, akipa di dan chu ka ga geldoh in, ahinla, ama jong ahinkho liamsah hita in hijongle ka sei banga tua a um a api neo, apu neo teni lungmon um tah ahi kit in, hijeh a chu chang chu themkhat ka ga seidoh hin tin, avangpha in ama hi Pathen in ana puipeh kit in, insunga jong hin lekha ana kisimsah in ama hi aveise lheh jeng in. Aveise lheh vang ahin Pathen in damna ahin pe in, insunga jong lekha ahin sim thei jin, tichun ahung kivop vop in ahile, lekha sim ho jong matric ho gei hi ahin kichaisah in, nurse ahin kibolsah le, kum khat chu ahin bol pan in ahile, abana hin, ga jom ding ti chu, akum kit pa ahi, che dinga um lai tah ahi, hiche aloipa toh hin, ana kingai kha hon ahi tan, ahile, ache ding kon hin, aloipa jeng jong hi ajing ahi, ama jong hi lekha sim ahin, boarding a um ding, che ding a, jing hile chedoh ding ahi tah jeh chun, ama hi, nilhah ahin umdan chu ana kihou hon ahi ta ding ahin. Kei koma amon uva, alungmon uva, akipa diu hi ken jong kagel mama kit jin. Hiche tabang gol a hi numei, chanu ji neidoh ho jong hin, a insung uva hi, ati akhang toh, iti sei daha, kipah tah a hinkho aman diu hi kadei mama jeng ahi. Hibanga chun kei jong kachangin, hijeh hin, atehpu, aji ho ahin, atehpi ho ahin, insung mite ho jousen jong angailu soh kei uvin, hitabang chanpha changlou mi tamtah um a, kei hitabang chanpha kachan jong chu kagel a ahile Pathen in eigonpeh ahi ti jong hi kamudoh in, chujeh jong hin Pathen avelin kathangvah in ahi. Chule Kimbem hi numei kiti hi, kei jong numei kahin, mou ho jong numei hin, teh ho jong numei hin na, kei kigel dan hi. Numei iput dan u hi, nunnem ding, umchen thip ding, mailhai ding, engset lou ding, inchen thip ding, numei kiti chu na. Hiche chu ahin, ken jong chu chu kapoh, nangin jong napoh ahin. Hijeh a chu hiche numei hina pau hi nasuhmil lou ding, inchenna a. Kei jong kamou teni jeh a kasei ji chu lungnen hi kipeh hat popo le thilpha soh ahi kati jin. Kei jong hi alungchom loi, ahiloule ka inneipu jong lungchom loi, ahivanga chu lungnen tipa bou chu kangaichat pen jeng. Hijeh a hi lungnen kalhah apha umpoi ti hi ken jong kagelin. Hijeh a chu nangin jong nagel jing ding ahi ti jong chu. Hijong chu kaga seidoh hihen lang chule, numei kiti insung maicham sem jing ahiloule insunga Pathen loupina, Pathen galmuna chu insung maicham chu ahi jing jingin, hijeh a chu insung maicham a Pathen i vahchoi uva, vangam i galmu jing jing diu. Insung nom chu vangam nai pen ahi ti jong hi, nangin jong na sumil lou dingin jong kahin tep nom kit in, chule inchen vaichat jeh le nei le gou jeh in jong, iti sei dam, lhahsamna nei louvin, hao thei jeh a jong kiletsah lou ding, inchen genthei jeh a jong Pathen sumil lou ding, inchen vaichat, chuho jong chu hagel lou ding. Amavang Pathen loupina dinga, nei le gou ahilouleh haosatna jong tup lou ding. Pathen aloupi theina dinga chu inei igou chu Pathen a lhandoh a, Pathen henga kikatdoh jing ding. Vaichat jeh a lhahsam lou ding, hao thei jeh a kiletsah lou ding ahi ti jong chu, na kichin dingin kahin seipeh kit in ahi e. Kei jong houlim thei jong kahipoi. Iti sei dam, kakipah behseh jeh a chu, nanu kahi vangin, tilkhouna thei, iti sei dam, thupi tahtah jong kaneipoi, ahivangin ipi hileh Pathen a kingai hat jing jingin ti hi katemna pen ahi e. Iji a ikingai jongle kingai hel in, ichate a ikingai jongle kingai hel in. Kingai chu kingai ding ahi e, ahivangin athupi pen chu Pathen a kingai jing pa vang hin ima jouse alolhinsah thei jin, anopsah thei jin, kipana jong asoh jing thei je ti pa hi kahin seidoh nom ahi e. Hichan kahin seidohna chun seikhel seival um le Pathen minin kingaidam ute, kei houlimna chan chu tante. Tua hin kipa thilpeh jong kahin bol diu ahin, chong toh kaben toh hung kitho tho uving tin kipa thilpeh hin bol ung kate. Ka u hi lung na chim tah in houlim sah leu hen jing geiya houlim ding ahin. Ipi hijongle kipana jal ahin. Chanu Nengkim kangailut jal uva kipa thilpeh hoitah tah hi a insung mite, apute, apite ho hin peh ding kati u ahi e. Amasapen in, tuni nikho a ngailutna neitah a ihung kalson peh uva, kin thempu a eipanpi diu, Pastor pa ama kahin peh masat pen nom uvin ahi e. Nampon ahin, inampon u akhon dungjui uva kahin silpeh u ahi jenge, Pastor pa. Abanin, apute ho lah a, apu lenpen, kapa Malthapu le Malthapi, amanin hung dinpeh leu kipa um inte, hepa. Amen. Abanin, kapa Ngulkhao teni. Kipa um e, abanin, mi upa, a upau, Seijathang le aloinu. Kapa Ngulpau le aloinu. Kipa um e, abanin, kapa Seijahao, Senkimpi le pu, amani kahin kou e. Abanin, abana kapa Lethao teni loicha, Gigin nu le pa. Kipa um e, abanin, kapa Tin te hi hung lou hile kilom in, Benun hung la jing o. Chuteng le abanin, kapa Haolal le aloinu, ka u Chong. Abanin, Gogo, a u Go le a u Lhai. Abanin, Kaimin teni loicha. Ga ve pi lhon o Kimvem cha. Abanin, Vahsi, Chineivah. Hung lou ba hai Vahsi. Vahsi e khat. Hoinu la ting hoi hung lou na, ho hoi. Hung lou le be, ha? Pupu jong hi in. Amaho chengse a de be nun hung la kijeng o. Le chapang ho, Chongnunhoi, Lallamkai, Momon, Lalchunglen, Chongpilhing, Themneiching. Henge kipa umin. Abanin, anite, kanu Ngaikim, Pastor nu. Abanin, kanu Ngaijahoi. Kanu Ngaijahat. Angai group hi ve. Chi chu kimchan hung lah thei hi. Kipa me, ban. Chuteng le, Kaimin dinga, apu Paujalen. Chuteng le, Bebulpa. Chuteng le. Tuchanu. Kipa umin, kipana jal a, hicheng chu kahin bol u hintin. Tua naopu a hung kit kit teng ule, abang khai ho chu kabol kit diu ahi. Kipa umin tua hi, pi ding, anu hatna janei jong chun ima khat kape nom e tin. Na phai a um a, na u Henminthang in jong janga nahin thot in, Ngahnun jong janga nahin thot in, Nemchan jong janga nahin thot in, hiche ahin, keiho mina nanei ding, nadei khat ana kichoh in ati e. Kei jong hung ding pai jing in tin phat hung kino jeh chun. Tuni kho a hi ken jong thu themkhat sei ding kati jeh a chu kahung ding ahin. Ina tao insung mite ahin, chuteng le program a akikou ho jouse, itaonau ho Pathen in asan jal in. Nikho a nikho pha eipeh uvin, gol le dai a kona eihoidam jeh uvin, amasapen in Pathen hatchungnung, loupina kahin pen ahi. Tuni a hi kanao hi ahinkho hi kanu ahin sei jou tan. Ama hi, insunga, kanu kapa toh, ana khosah pen ahilouleh ahinkho, atam lang ti tau tin insunga ana um petna chu. Amani toh hin ana kihaloi khom pen ahin, kou toh keini chu ahile, tichun lekha sima Kangpokpi ho a kana umdoh hon le, ina hi achat le ding, kanu kapa sasa di chu ama hi bou hen ahi jeh in, ahinkho hi lungset umtah ahin, chuteng le kanu kapa hinkho jong ahethem pen ama hi hung hi dingin katahsan in keiho ucha thum lah ahin. Ama hi ken, kei toh ka u ho, ahilouleh kanao ho hoi in jong chun chomkhat ana umpi na in, kipapi aum lheh jeng in ken jong, ichan gei ham khat in kanao hi lungsetna le, kipana achunga kahin phong in ahi. Chuteng le eiho hi, i ucha uvin hiti chun tuni hi, achaina nikho jong hung hitan tin eiho ucha a dinga ina ikilhahdoh nau nikho chu achaina hung hitan tin, eiho in numei chun, aneo a pat in tup khat ana nei jing in tina, dan thenga kilhah ding ahilouleh anu apa nikhat beh akipasah ding ti chu ina tup soh kei ding ahin, ahinlah chu chu khat chicha in lolhinna chu ina mu tapouve. Hijeng jongle, khonung hinkho chu gel gel di jong chu ahi tapon, mabana hi Pathen in eilungset uva cha le nao jong, hintheina eipeh uva, chuteng le eiho in jong imalam hinkho uva hi Pathen sunga hinkho iman uva, nu le pa te le khang dinga kineppi umtah ihung hi theina ding uvin ka naonu hi kahin tep nom e. Chuteng ka u te ahin, ka nao ahin, ibonchauva pan la a ilah diu ahi ti hi kahin tepna nom jeh a chu kahung din hintin, imacha chu seithei jong kahipon, numei lungkhom akihi jeh in, ilunggot bang tah a jong akihoulim thei pon, kasei ding jong tampi kakigel ahin, dingdoh lou ding kati vangin, tuni hi kidingdoh da le kabon uva hi, in a pat a apotsoh chu kahi diu ahitah jeh chun, neokhat houlimna chu kahin nei ahin, chuteng le kipana jal in thil neo neo kahin kigong uvin, chuho chu kahung kikhenpeh u le keiho phat chan chu hung hi ding tai, seikhel seival kingaidam ute, kakipah e. Kimbem koma kaga taona nom khat um e. Damsel tang kating. Ama vang mi akijeh in dammo veisetna jong um jin. Themkhat na kadammo kaveisetna ahijongle, neijen dinga hung kahung tao kit e. Ama hi, hoi pouva, in jong phalou ahina vanga chu. Khatvei hi kadammo in kakong hoina cheh chu jeng. Ahi Kimbem, eison ti mu kati. Natehpi naloi, nang jong namu jouse nakisot sei ti kit chu. Ahi jong chu hi tin, ahi jong hi a. Ahivanga chu, kei chun, dammo teng le chun, kijen ding chu kingaicha mama ji hijeh chun. Ichate ahin, koi ahin, moute ahin, dammo teng le kisotsah jeng ji chu ahin. Hijeh chun, hitobang dinmun chu ahung um teng jongle Kimbem nathaset lou ding kati e, kahung tao masat e, kipah e. Hiche chakong hi ahile Haijang a napa Jolpa in nahin peh hon ahi o. Abana hi anite, agangte, chule anu lam ho ahiuvin hiche. Amaho jong abancha hung kilhah diuvin phat kahin pe e. Nu lamte hina a kahung pan ahi. Ipi hen nang hijongle, a program ho a hi nu lam hi ahung jao le, ama tampi um jiuvin. Ana mah dau tin, tuni nikho a hi. Tute gao phatan tin, phungmin jong a kiso jeng le, Neikhup nu lam kiti ho hi, Shaktiman nga le gup nu eiket tapouvin ti hi, kaga seidoh nom in. Ti chu kin lutna neilou lai ho vang hi, donna panna hen nang ipi hijongle, akijaosah ji pon. Tuni nikho a hi, kaimin ha kadoh hijongle, nu lam lah lutna kin khat hi nei ding ti hi ahi. Hichu anute, ahilouleh anite ho dol toh nu lam akitito thei poi. Ajite ho joh hi, pasal ho joh hi kinu lam ahi. Kinu lam hina hi pao kibang lou. Kol le vai hen nang, Meitei hen nang, hijongle kingailu tah a. Ana kihing khom ahin, sum le pai tamtah kisep khom a, nei le gou tamtah nu lam ho hin kinei chu ahi dih pon. Ahivang chun, pute vang jong hin tin, kei hi nu lam la agenthei pen kahin, ahivang hin nu lam ho jal a hin, genthei jong, mi lah a kilang lou le va jong hi kingailutna um hi, ti jong hi kaga phon masah nom ahin. Hijeh chun ga jui dinga um jep jep ho jong hi, nu lam kalah lut ding pao, kaimin jong ga gel khoh dinga hi, aga het thei jepna dinga kaga sei ahin. Keiho nu lam cha vang hi, ahilou ahile, kah lah a khat le ni in ga beh thah jop ding jong nei na gel hih beh uvin. Ka kingailut dan u hi, kithokhom jeng kahiuve ti hi iga geldoh diuva kasei ahi. Tuna kila lut ding pan jachatna jong nei hih nang, eiti hi pute pate uvin nu lam lah a eina lah lut uva hi, ihoimo jong asei u, ihina jong asei lou a, eilah lut kit u ahi. Kei deh deh hi kakihoisah lheh vang ahi. Phatvet a sih lang gei kakivet vang a, hoimo pen kahi nu lam ho lah a. Ahile kei na kilah lut thusim dol a chu lah sei le, pate ho, pute hon kei na lah lut u ahi. Ei, nu lam dingin alhingset jeng e. Amai asao pet pon in akha kemset jeng in. Nu lam dingin afit le e nati uve. Achu chung vuma chu seijui ho lah a Judas Iscariot tia min kisah koima cha umlou pi chu na. Jacob, Peter kisah loi dimset. Judas Iscariot toh jong akiloi. Eiti kit nalai. Ichan gei a chu ibol uva, lalutna ina nei. Gel a hile, hitabang pi a minse ana kipoh a, nu lam a dinga lalut thei a ana kium a, tua kei a mi lalutna kapan thei pa hi Pathen jal ahin, Pathen kathangvah in kakipah e. Nu lam lalut ding dol hi apon pa chu hin pe ta diu. Hihi, nalol a kaga sia, naga din a, nu lam ho, numei ho hi, hinga hi thu kaga sei ding khat um ahi. Hichun hung dingin na. Nu lam pau hi, nu lam a dinga fit hinam ti hin ve. Oh, hoi, ka lang ko ya me. Ai, ti le ka do tho a tan. Ya hi, nalol a kaga nau hi nu lam cheng sin. Nu lam hi school kai dan dan a admission ngai khat jong ahi. Ajat jong chu, ajo hon asei toh thei ding diu hipon tulai a, tina lou pia khat ahi ti le ahi. A number le le chu sei ta hi jong le, khat iti le het ta hi tulai. Chu chu admission ibolna, kilah lutna khat chu ahi. Ahivang a chu nu lam cheng se jong hin, iga kihet patna diuva hi, ipi ipi ham thilpeh ding, ipa thilpeh peh ding ahin, nato thei ta e. Chu chu admission lang ho chu iga kiseipeh thu ahin, tua um jong le kichoi ding. Um lou jong le phat kichoi kah kichoi jeng ding. Chu chu ahi. Pa mi. Khat iti le, hi jeng ahi ti chu, ahe them jeng tho in. Nu lam la tuna kipun be ahi. Cha le nao, chanu, chapa ana nei hen nang ho jong le, tuni nikho a hi, pana hi nu lam la, nu lam kiti hi kakal be u ahin, kei genthei pen kahi jeh chun, ahao pen lheh lheh tabang ka um jeng in ka nu lam ho hi, atah bah bah chun ipi hen nang jong le, dammo veisik, hahsat genthei, kin le dong dol, ito dol a hi jong le, nu lam cheng se hi, asuhpa chu hoi koma kona han lahdoh jiuva, ikise tona jeng jiu ham ti jong hi, datmo um tah. Amaruk chu umpoi, sum maruk umpoi, ahi vangin. Pute jal a chu, pute chanute ho jal a hi. Vangpha hampha kahi ve ti jong chu kaga sei ahin. Numei hon bel khat hin choi uvin nang chu chu ga pe utin. Nu lam adang dang ho jong chun pe pe jeng thei u ahi. Tun, nite nu lam ho tina, ajong ahi jeh chun nite lam dol a jong le, conduct mong kihi jong le, akijih dungjuiya hi, aban ban a iga chelhah tha diu a, kan sei hin nu lam kilah lutna dol a, seikhel, seival, aum a jong le Pathen min in kigaidam utin, tuna chanu sathapi kitina hi, nu lam hi thupi mama ahi, ana ngaimo hon jong, ngaima da jeng utin, hiute ti hi kaga sei tha ahi, seikhel um le kingaidam ute. Nao Kimbem ahin, langkhat a isei le katute ni ahi kit in. Langkhat na jong kanu lam teni ahi kit in. A ipi chu hijongle kipa um in, tuni nikho a nani keiman jong, Kimbem hi tute nahung lutna pat na hi kavetna le, an le tui hon jong athem in, an kote Kangpokpi lama ho me tui tah tah hon jeh a ga thot ji ho kagel a hile, insunga amanchah thei pen dingin hot case hi kichohpi le, me tui tah tah hon intin an kote jong sapeh peh a aga thot lhung ding ti chu kagel in, hia chu nani in ken jong hot case khat kahin choh in chu kipa. Nani lhing teni, nani lhing jong ahung thei pon, nani sen jong ahung thei pon. Ipi jongle agom sama thil kipe chu hichan chu hin tin. Tuni nikho chun katupa Kaimin chu kaga vetna hile, abul langa chu ahinkho man chu ga gel, alunggel chu kilham sut sut jing ham khat hi ti hin. Min salam bol jongle kipat doh doh kati hin. Nop asah dan dan chu kaga gel a hile, alunggel a hi album jong na thong ngap tam kati. Ipi jongle, kipa um in, tabang phat ho kimu thei a kei jong ani lhasam tah jong ani te langa dinga kahoulim thei jeh a kipa thu gasei a, thilpeh kinei ho chu hichan chu tante, kipah e. Insung mi hi upa tehse akium tapon. Thil ken local ho ahin, chule chonna ho ahin, bolkhel ding, seikhel ding tampi um inte ti jong katahsan in, apalen teni, ka u teni u jong hi gamkai khat cheh a cheng ahi lhonin, achenna lhon gamkai cheh a jong hi lamkai itobang ho seituh ahi cheh lhonin, ahinla agamkai kibolna ho chu kahin seituh cheh kit uleh, amani a jong akilah in, chule eiho lang chonna jong akilah jep kit in, hiche ho hi pate pute hon akibolkhel, akiseikhel, akitongkhel um jongle, chapang hon kilamkai kahi jeh uva hi abolkhel u ahi tia neilahpeh ding uvin jong kahung taovin ahi. Tu chunga Kimbem le insung mite ahung vaikon nau ti chu po le choi ahin nei ho hi, insung mi a chu insung thima kikipeto ahi jeh in, ihet soh lou diu ahin, ken hin seidoh inge. Kimbem ten ahin polut u chu khichong khichang ahin, chule bel khat ahin, chule dangka 70,000 ahin pouvin ahi. Chule Pathen phattheibohna jalin naopui jong ahin bol uvin, pasal khat le numei ni ahin puiuvin ahi. Naopuina a jong chun ponve ni le ponsil khat ahin, chule belsa thum toh, dangka 3,000 toh ahin poh thauve ti chu iga phondoh u ahi. Chule hiche asum poh u le athil hin poh ho hi ijou lam teng le haosa upa toh ankong phola akisan dan seikhom dingin akikoi u ahi ti chu achomlam khat na kaga phon jong hita hen lang. Tunia napute uvin ngailutna dola chule chonna dola thilken apeh nom u jong aumin ahi. Thilken dol a hin numei sapoh dol in sahap khuptu akipoh dingin kagotpeh uvin ahi. Chule longkai khat toh, tucha khat toh, nam khat, chule sachan khat toh, salap khat toh, sahoi amei jaona, sahoi hi tucha nahi tauve tina jong chu hintin, amei jaona sahoi khat kakoi uvin ahi. Chule bel khat toh sumken dol in kagouvin, chule sadah khat toh kagouvin ahi. Kasei lou, hicha chu acha um ei mo. Akisun lou vang acha khat jong um e. Hiti ho hi tunia ichonna dol uva numei thilken dolna chu kaga gon u ahi ti chu kahin phondoh u hintin, kipodoh chai kei hijongle khulanga khu bepa toh vettoh a, chiri teng lah thei hijongle ga kilah to thei ham, ahilouleh kipeh to mong mong a, angai jongle hintin, hilai tah a vang um jeng ahi ti chu ahi tha in, hiche chung vuma chun deichom dol in almirah khat toh, dressing table na, dressing table khat hi, hilai a khu um kit na hi. Hiche ho chengse hi deichom thilpeh toh, numei chunga kiken thei dol a chu kahin ken u hintin, bepan hiche ho chengse hi kakipeh to tauve ti vetsahna chun kila, kisalam lou ding ting. Chule thil ho chu kivettoh angaijin, alhinglou um le, komun mama hi alhinglou chu iseidoh diuvin phantin, ilhun jou teng ule isei ding vang chu ahahsa jep ji taji ti ho chu vettoh thei ahile, ga vettoh ta ding hon ni chomkhat nei ga ngah u. Nang kape chu mani kape ta chu. Hicheng chu achom lam dol a chu iga phondoh hintin, ijou teng le, ankonga haosa upa toh lhetuh, suituh ding jong chu um nalaijin, hiche ho chengse chu kahin phon masa hintin, Pathen in nabonchauvin Kimbem le insung mite Pathen phattheiboh chang tauvin kakipah e. Amasapen a hi, tidam ludam kahenge. Chapa lha, chanu lha kahenge. Sum lha, sil lha kahenge. Chang lha, mim lha kahenge. Ham le vang jouse kahet thai. Chen chu tante. Amasapen in phat mantam tah eipeh a, Pau Pathen thangvahna kahin pe in ahi e. Chuteng le injo in, ka u Len in apa Len uvin go le van chu avet le lung op kai jing jing in. Avan phat lou toh, nikho kisuh lou toh ti hin, kipa um lheh jeng in tuni hi Pathen jal in, go le van jong Pathen eikhan sangpeh uvin nikho kitup sel in imu uvin ahi. Chuteng le anina in, hiche lai khojol sunga kapa Malthapu ahin Pathen in damna pe in, Semang Pachongte ahin, pan hung lahpeh thei uva, chuteng le houlhacha te, amaho ahin, chuteng le keng le kanga, pi le pu, nu le pa, sopi u le nao, tute chate maicham sempeh thei ja nabonchauva pan nahung lah soh kei thei jeh uvin anute jouse thalhengin nachung cheh uva kipa thu kahin phongin ahi e. Kipa umin, anina kaga seinom chu ahile, chanu Kimbem ahin, chutengle a u Ngaineilhai ahin. Kachanute ni gel cheh hi, kapalal insunga, apu le api insunga lut gel hilhonin kaga ngaito ahile, tuni nikho a hi, ngailutna vanga anaonu Kimbem kin bol thei ja insung mite ahin, api apute jouse jong thanom tah a nahung vaikon u hi kaga ngaito ahile kakipah lheh jengin, hitobanga hi, thil ijakai, mu nom a mu theilou tampi um ji ahin, hijeng vangin ngailutna neitah a api apute jong damsel a nahung vaikonpi ho chengse u hi, anute ahin apate ahin kakipapi soh kei jiuvin, hiche jal a hi, sahoi le dangka 250 hi maicham a kahin koi u hintin, api apute, anu apaten kaphatthei boh theilou ho Pathen in eipeh thei, ijakai eipeh thei uve ti, eisuh chamkim peh nadiuva maicham kahin koi ahin, chutengle injo a, anun, sakong vo ahetna a chu, tidam ludam geija ahin hettha hi, ahin so teng u jongle, ahin so tha kit diuva jong hi, kaga seibe nom ahin, hiche lekha a hi kaga sutdoh ahin. Tute akiti le, adindoh lou le, katute thom ha, kalim kala he bou le nao. Thempiu. Hen kipa me. Kipa kathang, kapa chai. Chanu Kim, lou tu cha na bou ha. Na ngailut cheng, na ngailut ko khom a. Pa henga maicham isim ding u, Pathen in kathangvah ding chu kakipah e. Tunung tungai, tungai jongle, ijakai a Pathen in napui hen lang, nalamkai hen kati e. Ahin tute kati le, kajachat. Katute navangset kati le, napu hi mi hina jong hin kahi tapoi. Navangset in thei kahi, tute kithopi na hi u ti jong kanei u louvin kajachat. Tuna hi chate ho um le hung lou ja kakimu ding hi. Hijongle aphat ding a thilsoh tan tin. Thil dang tampi pe poi kati. Ipi ipi le. Nu sei pa sei ngai ngai mihem chu. Atah le Pathen asang e, ti kaphong jong e. Nu sei pa sei ngai lou chu. Agenthei e. Ahin, insung ahin, katute insung ahin. Khosunga kaga le. Khosa jong kilou. Anu sei, apa sei, kei mi jong hipoi. Aban thina jong. Jinei chanei na jong vangphatna nei. Chule apasal hon kham kham toh thei ho thei nei chu. Hichun Pathen jong thangvah in nangho chunga jong kipa thu hi. Kipu kei hi asei thei tan. Ajeh a kasei bang chun. Pute dei a um kiti chu katunu. Nung khat thakhat hi ding lang. Sei ngai, chule Pathen dei mi, Pathen geldoh in kisem ding ta kahin tem hi. Hin tampi tah jong kasei thei poi, napu hi amin a pu kahi poi. Imacha kahi tapoi. Ahin tute hi, damsel un lang, Pathen thapeh in ti. Kalval a sei ding kahi poi, kakipah e chan chu hi. Kei kachanga nanga katou. Kimbem nung kasopi thotho ding tun katu hijongle tua kona kasopi kanaonu ahi tin kagel e. Ahivang tunin sei ding jong kahepon athengsel a. Atilkhouna ding umlou. Kimbem teni hi. akidei e ti ka ja ba. Ka tunu Kimbem kana vailhah na si pam. Kimbem, Kaimin toh nong kichen a, nanu le napa kana khen, ka khen de kana ti. Ahivangin Kimbem in ahethei. Tulai khangthah ti dam, khangthah ho hin mihem hi lim a kive ta. I naonu tah jong chu alim ahoi a, atahsa phatna ahi nei ve na ahi. Kichenpi jeng dinga, ji a nei dinga bou i vetdoh ban ta. Hitabang khankho chu nei u ta. Ka gel a le hahsa kasa lheh jeng. Tuna jong hi din jong ka din nom lou. Ka ja jong ache. Ipi jeh em ti ahile, ka selpi sung kon ahi. Ka selpi sung kon ka insung mama ahung lut kit chu ka gel a, chensel a hi. Ka sopi insunga ahi vang. Vetna ding ka het lou. Ahung kichen ni hon a chu. Chensel a sin ding a. Sat li jeng ding ka lunga. Tuni hin. Kimbem chunga hin. Te jong mai pa leu poi. Sei ding tam lheh jongle, thil hi ka sei a, ka sei thil hung tam lheh. Hijeh chun tuna hi ka sopinu Kimbem hi minu ahung chan thei a, insunga minu ahung pan jouva adam thei a, cha le nao ahin thei. Maicham sem maimai a ka ti. Ken thu tamtah sei pong tin. Napi neo ho in, ipi na got peh u ham, ipi na ken peh u ham. Hichu, ipi neo ho te hung kisa. Ka sei banga chun, sei ding jong tampi ka nei poi, ka he poi. Thu hi ka sei a ahile, chensel a sei a. Kei le kei ka kipal kit ding ahi chu. Tute, ti da so, ka sopinu ti da ham. Adam thei dinga maicham ka ga koi ti he. Nupaten, ahung kichen lhon a, na thangtom dan chu. Kiphonga kahunga, kituine a kahung kit na, tunia chaina a kahunga, neipeh doh kata. Neipeh doh dan u kangaito a la kakipah behseh jengin, cheng khat cheng ni kasei nom in ahi. Khulanga Kangchup langa Songjang khului a chun, kaloi ngaitah Kamkholal kiti khat achengin, ama chun akhosung uva Nengkim kiti nu chu adeitan ahi. Alou chena a, lou laiya ama hin mi umlou ham atia, ama hin aga gel e. Mi ho hin Nengkim nadei ham Kamkholal ti ho, in dong le ti ho agel e. Hia chu la hin sa e, kasa le. Nengkim pambara Kamkholal, Raja man adonbut kit e. Nengkim kadei e Kamkholal in ti adonbut kit e. Ti ka ngaito la Kaimin in jong adei behseh jeh a chu, hia chu ahin kilhoh jeng ahi. Hia chu akhat nu chu nomlou hen lang la lhoh thei dehlou de. Kibang la kibang ahi. Hia chu amani kibang la kibang kichen thei lhon jeh a chu eiho jong, tu le cha jong leu hen, nupa pipu a imu kit thei u ahi. Hia hi nei ngailut tu asan dan dan chu, kei kisan geiya pon nei ga peh u la kakipah behseh in. Kahung tot kit in, Bepu koma kei neipeh ham amani napeh ham kati kit. Kapeh u ahi jeng. Akei eipeh jong le amani peh jong le thakhat khat ahitai. Ahin cha cheng khat kaga sei nom in, kasei khel le dong le nei ngaidam un lang. Numei loi khat in, an khoten thil ahin kenpeh ahile, kan khoten eipeh, tin paomeina nei in ahi. Ahin kei ngaito dola chu ahile, achenna insunga mi upa thu thu ahi. Mi upa chun, akin nei teng chong kipon, chong kipon ta pe ding. Ape lou a jong la lunghan ding poi ta kagel e. Adih lou jong la nei ngaidam un lang. Hia hi tunia Kimben ipi jat sem pe jong leu hen, a u teni khut a um e ti hi kaga seidoh e. Ga sei be kit leng. Ka upa hi, aji nei a hi, ka u nu hin ithem them an kipo e. Ahung kinah lhon phat na ka u nu hin, chi jong ken kuten eipe, chi jong ken kuten eipe, tile. Alung u a ngai hei cha kila boncha tuhse. Aphatchom nom lou. Hia hi, kilna nung nei u tin, numei in ken kuten eipe, eiken pe ei ti pao me na nei pou te. In langa kakihil diu jong le, iboncha a iga het thei diuva ga sei e. Sei khel um jong le nei ngaidam un lang, kakipah behseh jeng un, hoitah a nei sem uva. Nei sem a, nei lhahdoh diu ahitan, nei lhahdoh teng u jong le, veng hon, nei ting u ati. Hia chu nei tin lou na diuvin, kot kakihon nom in, veng lamkai pu chu ngen lang, chabi hung kilah kati. Veng lamkai um le, um leu chun phante. Khat penpen in hung lahpeh u. Ipi chu ipi le, kei in, dan la kasei bang chun, sei khalou, pang khalou, houlim khalou kahi in. Ipi kisei lou hi dam, ipi kitong le pha dam ti kaha het pon. Hoi hoi jong le, i houlimna hi chamkim thei lou hin, hijeh chun ka bepan jong, cheng khat cheng ni beh sei in tin. Ama, keini phat kipe jeng lou ning kati, kei phat kichan jeng tante. Phat masapen in, tobang phat pha le phat hoi eipeh uva, Pathen thangvahna kanei le e. Ka u te ho jong chu houlim dinga pha ngen ahi, ka u te hin ka nao te ho hi. Kipa thu keiho sei ding hi atam pon. Langkhat a atam atam in, kiphat lam thu jong sei ding jangja amin. Kipa thu sei ding jong jangja amin. Kiphat lam thu sei ding jong jangja amin. Ipi le, chang khat chang ni beh chu kisei khalou dam bon kati, ka u te, ka nao te ho hung dingdoh sau sau leu, phat hi kimu lou dam kati hin. Chang khat chang ni vang hi kisei kha tei le tia chu kana kigel gel jeng hin. Tujan ka lupna jong chun, jing teng le bol le dai hung ju hen lang pam khat te le, program hi achom lang ngai man den ti teng le kihoulim khalou dam tia chu ka lung na hi mo ahi, Pathen lungset in, phat pha le phat hoi mu thei un. Ka seinom hi tam lheh jeng in, chulai insung thu neo lai a, kimanchah nau hi tamtah sei ding jong amin. Chule, dih dih a, Nemboipa hi mi neo a kona loi le gol la na kivop ma. Chule chate naote toh na kicheng hih leu, tu be a jong kana kimanto thei uve. Hiti chun ji le cha kan neo le, tum jep jep, chom jep jep ti dam. Ahilou le kinaina jep jep chu um le, be lang ho chu nahi thei ta hi. Chumasang chun ga kisei chul jep le, chulai sunga hi, tehse ho, u te jong, eina lungset un. Chule dih din, tutua damna lai, u te, Paojau hin, Paolin hin, amaho nung hi, ana kijui le le jeng. Langkhat a, pon khuina machine, pon khui ji jong hi kathep lou vang chun, amaho in a kona hi kana kijil doh ahi bou. Paolin in, ta chu eina hil ji uva, Nemboipa toh ta chu. Tu geiya pon khui ho jong, amaho in a kona hi kana hetdoh ahin, kasumil thei pon. Chule ti chun amaho nung hi ana kijui jui a. Nemboipa ten loi le gol nei kei le, cha in lui nei lai uva, in jona ana sah lai uva chun, amaho in a hi Nemboinu, Nemboipi, Nemboipi thi ni jong chun Nemboipa hi ahoulim tho nan, tunia pat vang mi in a bu kana thei tai ti chu hi jeng e. Kasumil thei lou e. Ama hoina chu itil sunbu chu in kaneh teitei jeng. Kei hoina chu ne kit lel. Chule tu chunga, tua jong ken katute hi mitmo lheh vang uva, kaga control ji, kajo ji lou vang ahin, amau in a kakikopi khat chu, bu aneh jah, bu mal khat ajah um jongle, bu mal chu tol a um jongle, tehsepi chu le nehsah kit jeng. Tu gei a bu neh kitup sel jeng. Alhan jah a chan aneh ding jong umlou, le va kum mai. Mun theh numei ho dinga theh ding jong umlou. Che kasuhmil theilou, amau a konin kakikopi lheh jengin. Hijeh chun amaho chunga jong kipa thu kahin seiyin. Tichun aban ban hung che che le, Kaimin teni hung kichen chungchang in, kin le dong hi kinei chun kinei jou hih nan. Apet songa ding chun hung ding i ding kiti jongle inchen chun ahahsa lheh jengin. Ahin langkhat in ichen sunga kona loipa Nemboipa jong chun kipa lam hon. Keiho jong kidamlouna ho jong navei sir toh itoh ol ol in. Tin chal chal u tin phat khat le che la thona ahi diu ham in atiu le. Chuchu kakol a ging ging iti sei dam. Neglect kabol hilou in na iti sei dam. Nahon jong insung condition neihet soh kei u ahin, neihet them jal un chung cheh jong kipa thu kahin sei kit e. Tichun phat hung che che in, nikum kum masa lang in 2020 lang in jong in, David hin lha thum lha li hama lo ahin lah le, themkhat pi hi ahung um in, chua jong chun ol ol in, anu kom jong, kei kom jong in, kalanga kin bem te kin jong boldoh ngap leu hin phalou dai mo. David boldoh dinga phai a, nang jong, nu jong ahi ti le. Kahet thei lou jo, chi dinga la pha lheh jeng a kati le, ama jong vang chu ti kit. Tichun extend them them, extend hung um um le. Tuni jeng a jong hi, nangho jong nalungsung uva Pathen in thu ahin sei in tin, keiho jong ka oldom pet na ga hilou, dia go go jong oldom pet hile insung ga dam chit chet pet tauva phat hi ahung um le, langkhat a kalungthim a chun kakipah lheh jeng in. Chin sei da leu chun, kun lun la lun lang ding, chi lang teng jong chun asuhsah kim thei dih dih lou ding. Hijeh chun Pathen in nalungthim u thu ahin sei a, tuna kikhom khom thei dinga lung nang gel lhah nau jong hi, nangho jal in jong Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chun Kimbem chungchang chun jong nun jong ahin sei nan, langkhat a Kimbem hung lut til chun, cha khat ham nei chun insunga jong pao poh ngam ji hin Kimbem hung lut til chun, he pa in tin, he na pa kei lou, pu kei chu. He pu, he pu nei ti de, boi le le. Tu jan he pu i tin. Chi hin kho a de. Chomkhat phat chomcha khat a dinga kisei he pu. Tute chun he pu i ti de. He pu i ti mana chu ka vet dan ding um pon. Ka hot bol na ding um de lou. Hung lut til chun, cha khat ham nei chun, o, nem nem tu lang vang, kho thim thim te. Cha ten set ji ko mai mai he ta hi. Ajong le chapang o phatna dinga, o san sa, phat jong chu mong de hi. Kipa, amin. Kiha sei phat jong le kichung to lap dan kati. Ma chunga ka kipana tah khat chu. Tumasangin insunga khu kham kham in taokhomna chu kana mang ji nauvin. Ama hung lut masang chu. Ahivang la sah ding katiu le chun, anu lo lo hi, go go nu lo lo hi, kilo hen hun a changa sah ji le. La sah ding ti le chun he lai lo, go go vang sei si ngat jeng lo. Chule ka thasiet toh ahile. Ka inu a chu la sah khom kiti chu kabol thei lou. Kimbem hung lut le, la phal ga se le. Tu lang lang hin ka chu lheh ji, nom lheh ji nge. Kimbem in pu lut te u. Neocha khat ti dam, lentah ti dam. Insunga la sah khom thei na. Ama a kona kanei jong hi Pathen phattheiboh kachan nau ahi ti thu, kipa thu jong kasei hin tin. Chule kasei nom chu vang chu tam lheh jengin houlim chu kachang kahi lou ding chun, ipi le tunia insung ahilou le keiho gam konte, adia masanga tou chate tute ho Pathen vang boh chan theina dinga, taokhomna lamkai dinga Pastor pau ahung jao thei jal in jong, ama chunga jong kipa thu in, ahung gam kon ho thalheng in kipa thu kahin sei e. Hijeh chun tukah hi, kei jong kana kigel in, tukum kumbul til langa kona jong chun, chi loi tei ding vang chu kana kigel gel ji lhon, u nu te jong kana kihou hou ji lhon in. Kalungthim tah chun, kigei a kigei ngal ahile, tutua dinga hi Kaimin dinga jong hi chowkidar kham beh hi jongle, gamu peh a, kiche hen lang le, ama jong pah e min tin, ti dan a kalunggel jong chu um ji. Ahin Pathen, ama chungchang a jong hi Pathen in natoh hoitah ahin peh theina dinga jong chu, tuna jong taona nei manpeh diu ahi jal a chu, jong chu themchat natoh hoitah ahin mu thei teina dinga jong, nei taopeh diu ahi ti jong seidoh nomna jal a themkhat kahung houlim hin tin, chuna dinga chun deilhenna kei jong taokhomna, taona bidoi khat le ni kaga sem jal a chu kei jong maicham, hung gam kon te thalheng a kon maicham kaga sem nom in, sei dinga lom tahtah kaseidoh lou jong um intin. Chule tuni, nilhah jong kabe pan jong chomlam lam a ahin sei le, iti sei dem, understanding hi jeng vang chun cheng le, cheng chule le a, deichom thil ahilou le, deichom a pon nei silpeh ho hi in, chule thil ken ho hi in, ijakai nan bol jouseu kipah tah in kasang un. Chule nangho jouse jong damna nei soh kei jeng un ti hi achaina keiya seithem lou tah jong kahin sei hin tin, sei dinga lom kaseidoh lou um jongle nei ngaidam un lang, seilou dinga pha kasei kha, kahin seidoh kha um jongle, Pathen min in nei ngaidam tauvin, kakipah e. Phat hoi iva mu uva, nikho ho ivet le, nitin in phat ong um thei pon. Ahi jeng vangin phat tepsa, masang a pat a nana gel uva, in neite ahin, gamkon langa te ahin, tuni phat hoitah iva mu hi kipa um lheh jengin. Hitabang sopi tu le nao kimuto theina ho jong hi popo a um thei lou ahin. Tuni in nei thei, in neite thilgon themkhat iva chelha thei ding hi ahin. Masapen in phat pha eipeuva Pathen kathangvah in, abanin, i pastor pau jong kathu ja, kaja khel a, kaja kha ham kahe, phat mu lou dan in kisei. Tunia phat hoitah hung, ama hung pan jal in jong, ama chunga jong kakipah in, chule hung kikhom u le nao, nu le pa, chate, naote ho, nabonchauvin keiman jong hitabang phat hoitah imu jeh uvin, khopupi thalheng in ahung kalsong jouse chunga jong kakipana kahin phong e. Sei ding hi um jin, sei ding jong kakiphalam tan. Thu kisei teng le hin ipi ipi kidoina a kisei ham ti hi mi kikhol sang hin ngaima ding le ngaiset ding hi atamjo hi ilung uva um in. Hijeh chun thusei jong hi alou thei lou a, thubul kichan ji vang hin kalungthim a kei khat hi imacha kipau da tale ti jong hi kagel ji hi. Ipi jong le tho jouse chu mihem lunggel bou hin, thupatna kasei nom khat chu Hindi film khat na Kaha Shuru Kaha Khatam kiti khat hi ahi. Nungah gollhang kilungdei ho thusim hin tin, ahivang khochen vengchen na a Pathen phattheiboh ichan uva thilkin ho ngaito sanga phajo a, kingailutna thusim, kipa thusim sei ding nikho hung lhun teng le hin thusim khat chu um ji ahi. Akimo bol a um ji pon. Chukit le genthei ni, thi ni, man ni, lheilo ni, ka ni ahi. Thusei jat chu min, kipana nikho a jat chu min, kichen kipui chungchang thua jong hi, hinkho man dan, khankho che dan ho hi, ana kiphutdoh sa chu eihon in anung ijui u ahin. Hijeh hin alang langa hi kavet le, kahisap doh le, gamkonte le innei langte jong hi kibang lheh jenge. Ama ngo kibang lheh jenge. Jou jou le, nupi ho jong hi houlim le thupi jong um jo ding ham ti jong kagel le. Pasal ho sangin numei ho jong hin thu sei le thumun jong alo tam jo. Thu jong themkhat khat ahung nat hi ho. Injouva Kaha Shuru Kaha Khatam kiti chu kasei nom khat chu, hiche Gelnal kho le houbung chen til u chun, hiche insunga na um talou, Gelnal kho sung hin chun lut pa, kapa Seijapao kageldoh in, ama jal a kona hi atupa Paolen le Paomangkhang ahung hi phat na hi, hiche kah lah hi ichan kum ijat che tam ti ho hi themcha kaga sei nom in, gamkonte ahin, inneite ahin. Kasei nomna khat chu, Pa Seijapao, Paolenpu hi Kangpokpi Mission a hi chowkidar tobang a ana um ahin, loi jong ana san ahitan. Gelnal hung kisatdoh le chenpi ding u le nao ana ngai jeh chun, kapa jong hin ngamsung tah a ama hi aga kitem a. Paomang amin lopu pakhat khu Paote ho jong chu ana um thou in, chu amaho seina chu. Hia chu, hiche tehsepu hi ana nom lou ahin, natoh mun jong kichang a, hiche hin dalha hung kit ding chu, neh le chah kilo thu ding, hol ding hung hin tin tile, akho agam ngailutna jal a chu, insung ngailutna jong hin tin, ipu hin, ipau hin, ngailutna neitah a, atoh mun jong aumna ahin dalha, sapte toh ana umkhom ahi. Tuni adam sung chun na um den den hen lang le, sappao jong ahin het maithei. ICP chu ahin dalha, Gelnal a hi 1930, 1930 kum a chu, hiche ipu hi, hiche ni Gelnal gam ma dinga hi hung a. Ahile, ahung lhun a hi bol ding dang aumpon, kho lhinsah ding le houbung phu ding hi ahin gel u ahin. Pu Kimsei toh U Ginkholen pu, Seitinmang pa, chule kapa Dongsei, amaho thum hi chapang hinalai, school kai thei hinalai jeh chun, anaipen Vaichung Mission School a hi akaisah nom u ahin. Amaho gakai nadiuva hi Mission School ahi jeh a chu Pathen ahou, Christian ahi masah lou le school a chu admit kibol thei lou ahi jeh chun. Chua inneipa, ipau, ipu hitoh, kapa hi ana che lhon a. Becha jong ahi lhon pan tan. Ahung lhun kum a pat a chu kapa hin be a ana man e. Ana kibecha lhon ahin. Hichun pu le pa te chun Gothang nabe pa toh che lhon in lang, Vaichung Inpi pu ta Lhunkhoen ahi, Lhunkhoen apu. Pu Chungzalhun kom a chun houthoi a ilamkai diuvin houbung phutdoh utin, amaho jal hin, Pathen ihou lou a khoh tai ana kiti uva. Pu Lhingkhosei hi pastor masa dinga chu ana koulut uva. Chua kona chu houbung kiphutna avan van a hi Khochen jong Pathen lungsetna hung chal ahi. Thilbol ho jouse hi eiho le kiloupisahna hilou. Thil le lo ho hi alou thei louva kipa jal a vetsahna bou hintin, athupi pen tah chu ngailutna ahi. Sana dangka ijat kipe tou jongle, sunga ngailutna apan kha lou ahile phajom lou ahi. Hijeh chun ngailutna hi, khankho toh ichepi khom diuva. Chai keiya, chua chu kahin ti, chun hi vin kei le sam pen hi jong, nahe pouve tina hilouva. Kipana jal a chu Pathen jong lunglhai intin, u le nao na eikipapi uve ti hi kahin phondoh ahi, kakipah e. Laiya kasopinu kilhahna kahung vaigei behseh un kahung lhung kit le, ka nervous doh in kakeng kahung kibil lhep kit nalai sen. Houlim dang e kati le, ei no no, ipi sei ding kahe chom pon. Tu, vannoi leiset boina tamtah lai tuni nikho a hitobanga, vangthumpina kin ho mu thei a, sempa masapen tah thangvahna kahin pe. Tuni kipa umtah. Kei jong insung vangsetna, tumasang chun kanei jin, loi le gol lang kalhah nom behseh. Hung lou ding kati jongle kagel le nom kasa kit hi. Hoilai mun a che jongle lungthim kipana tam kinei ji toh. Ahivanga kahung lou ahile, kei kaum lou le mi alhing thei lou ding dan in kei le kei jong kakigel kit in. Hichun ngailutna neitah a kahung lhon e ti chu ahetsah ahi. Salah bang chu ahana in ahapom in amaipom in hung thei lou ding dinmun a um in, kansi toh min sopin kin bol dinga nu lam khop ding. Min ngailutna neitah a ikou chu iti kiche dan ham kati lhon le ama chu bing pom sasa chu ahung in kaga ding. Kisuh lou toh na program hi kan lap mai mai ti ding ti. Hichun hoi jongle thil le lo hi jing le thai a kichai thei ding thil hi jongle, ngailutna jal a kanao toh kan choi lhon hi jal toh kan nge. Kipa umin, tuni kho hi ingaito le Pathen phattheiboh ichan nau hi nisa jong sa lou, go jong ju lou, weather hoitah inei uvin. Bang khat loi a dinga chu thim thim um jeng chu hi ahi. Ipi chu hitale, tuni kho a ibol ho jouse hi ngaito le, deiman a kibol jong ahipon. Ibol nom jeh a, chanu satha jong kimoh bol bol thei ahipon. Abol ding dol ahilou a hela, anumei ten jong achotna ding dol, ajon ding ahilou a hela, abol ding dol ahin bol teng le, kasei khel in apasal te hin. Hiche a chu anumei te hin, tuni tobang a chanu satha, abang khat loi in kisul le na jong atin. Ipi chu hitale, hitobang ho hi inei thei jiu ahin. Hiche ho jouse ibol thei nau, alang alang a. Tuni a hung gamkon te ahin, ateng le indoh te ahin. Ikingailutna ho, ahilou a le ikijabolna te ho jal a hitobang hung kondoh thei ahin. Hijeh in ho jouse chungin mi lang gel in kipa thu sei jou lou kaphong in ahi. Eiho hi vannoi leiset a nam hijat a um vanga jat chom beh ihiuvin. Kol le vai ho khu ivet na ahile, anu le apa, ahilou a le apasal, anumeinu te ham, apasal te ham, kigal la ahivanga, hiche a khu achate kicheng kit nalai ahi. Achanu jong avel a, a insunga kinungthah talou. A inkoten jong nunghet phah talou, akimuto chan uva, kitha kimat ding jenga kigel a, kisamkaina, ahilou a le hinkho thusim sei thei jong hilou, khankho thusim sei thei jong hilou. Hitobanga khu mi akicheng, akijong a jong tampi um ahi. Ahinla eiho, tunin jong tampi isei tauvin. Kijon jong hi atahbeh sei dinga chu, akicheng ding jong hi, adeh deh kha kha kium ji tho ahi. Hiche chu hung kitoh kha lou teng le khantoh toh hung kitoh louna um ji ahi. Numei khat jong chu aneo pen a, aga jineina, amajonna te chu, atehpi chu Heni aga ti a, atehpu chu Hegang aga ti le, mi incheng tah. Ahilou a le numei chingthei, numei amajonna ding hoitah kijot them chu hi ahi. Ahilou a ahile, apasal jengin jong, iji chu anu apa chu hepi hepu iga ti thei a, jabol tah a iga nei thei a ahile, chonna khanna lutna hiche chu ahin khankho. Khankho itiu hi eiho hin kikoutona a hi kipan ahi. Amaho khu kachen khompi ho khu akidan a kidan. Apa jong hepa ti umlou chu. Amin akou jet jet beh ta, anu amin akou jet, a u te jong akou jet jet. Eiho chu chapang kholai chapang khat jengin jong min seh tilou a, eihin dong ma ho jong le kibeh lhuh nom ahi chu. Ipi jeh ham tile chondan helou, khankho helou chapang a kigel ahi. Sah ding hetlou a jong le chapang ching chun ipi kasah ding ham eiti ahi. Eiga kidong ma ho kiti chu alolsat tan nom mi ahi. Hitobang te chu kihi ahi chu eihon. Ipi jeh ham tile kikoutona hi ichonnauva, ikhankhouva, alen pen tah ahi. He u he pa kiti, he nu he pa kiti chu common ahi. Mi popo chu hepi akiti thei pon. Mi popo chu hepu akiti thei pon. Abang khat le ikhankho lah a lamthu kiti le Hegang ga kiti ho tobang. Ho jong hi khankho alutna alut chu. Kei hina toh kaga gel a ahile mi khat chu katha ding hite jongle. Thil umdan chu kati. Chema sat li eng ding nga kikoisa hijongle Hegang hin ti hen lang hile ikhut ki eng dam kati. Ipi jeh ham tile mi gang khat kiti chu kimoh chan theilou ahi. Mi ni chu kakilah teng le mi gang kichang ahi. Kholai sunga imu pasal khat chu sah ding het mo mana Hegang kimoh ti ngailou ahi. Hitobang ho hi khankho iti pau chu hiche hi ahi. Hijeh a kikoutona ho jong hi ahung noh phah belbul teng le khankho hi aumlouna tampi um ji ahi. Keiho insung jong hi ti hi ahi. Achaten hepu eiti dam, hepa eiti dam jong kihelou. Isopinu khat isopipa koma jinei kit. Ajinu jong isopi, ajipa jong isopi, ahile achate chun ipi eiti ding tam. En he, chate a sim dai, tute a sim dam mala. Ti tobang ho jong teng la khankho hi achetuh lou dan ho hi hung hoi thei ji lou ahi. Ahi pi chu hitale, chilang pa chu iha sei nom u ahipon tuni a chu. Ajo a themkhat nan pha po le kei jong kahin sei thu ahi. Hichu kichai tahen lang tunung tuban teng le, hiche pa joh hi akhangthah lang ho joh hin, hitobang khankho hi sem ding ahi ti joh hi kigel hen lang hile. Aban aban a thil che dan hung hoi jep intin. Hichun tuni a Bible chang ga simdoh nom u chu ahile, Jeremiah bung 29 chang 11 chu kahin sim ding. Nangho dia kathilgon ho chu ken bou kahe. Hahsa chuhsah louva, haosah dia kathilgon, khonung dia nakinepnau molso dia kathilgon ho. Neihin kouvun, neihin kouvun natin kahenga hung tauva ken kahou diu ahi. Neihol un natin, neimu uvin nate, ajeh chu lungthim pumpi a neihol diu ahitai. Pathen in athu phatthei boh hen lang. Tuni a ikin u toh kitoh a iseidoh nom u chu ahile, Pathen thilgon kiti hi kasei nom in ahi. Hijeh in tunin sopinu hiche insung adalhah a, akalson doh a, inchen sem dinga, akal ason doh a, inchen ahin sem a pat na chu, ama hin ichan gei ham khat ahin gel jong gel intin gel jong gel nante. Hijongle, tuni a, ama ahi dehset na, ama kin kibolpi ahi jeh chun, aman akilah dingin, achunga Pathen in thilgon ho hi ipi ham ti hi isei nom u ahi. Atamjon Pathen thilgon hi ichunga hi ana kihethem ji pon. Eima hi ideidei na in akichom in, ideidei akibol in, Pathen hin eia dinga thilgon ipi anei ham ti hi ana kihepha ji lou. Gel jong kigel lou, ateng le Pathen koma thum jong kithum lou, kahinkho hi ipi ham ti hi idinmun toh kitoh a, hol louva hinkho imanna tampi jong umda ji lou ahi. Hijeh a chu khatna a chu ivetna ahile, Pathen thilgon chu ipi ham. Ken bou kahe, ati chu Pathen in. Hiche lai pa chu, nanga dinga ken kagonpeh, kathilgon chu keiman bou kahe. Hiche Pathen in ahet chu ipi ham tile, hahsa chuhsah louva haosat sah ding kati nahi ati. Hijeh a chu ivetna a le haosatna kiti hi mihem jousen adei soh kei. Tuni hin question khat kibol hen lang, kagenthei nom e ti jousen nakhut u dom in kiti hen lang hile, adom a i um tau le. Ipi jeh in ham tile kihao nom ahi. Avaicha ho jong hao nom a, ahaosa ho jong haosat be nom a. Ajeh chu leiset chunga hi hao kitet jong mi um a. Eiho chun, genthei kitetna in kipang jongle ipi ham tile first la lou di loi jong kium nalai chu kigenthei dan dan. Hao kitetna leiset chunga hi tampi um ahi chu. Hiche hao kitetna a pang ho loi tulai hon ve leu hen. Bill Gates kiti ho loi. Hiche ho khun ipi khu, ipi anei hitam ti chu het jou ja hitalou ahi. Hiche ho khu mihao ahi ti khu koin iya ahet ham. Ahilou le iti kihe ham tile government in a tax pehna a kona min aphon ahi. Aneo pen a government a kai apehna a kona khu ama hi ahaosa pen ahitai ti chu kihe. Hijeh a chu hiche haosatna hi vannoi leiset a angah ti umlou ahi. Eiho jong Asia sunga dinga ahaosa pen hi kilep jing jing khatvei le, China a mi haosa tah khat um ateng le eiho India a tulai a nungah ho jong gollhang te ase hon jong kipel thei lou. Reliance Company akihelou tamtah jong kihetsah. Akidei lou jong tamtah kideisah, kingaisah thei a. Ikikah uva palai a pang jing a chu Reliance Company te, Jio, amaho haosatna jong khu ivetna ahile, vannoi leiset a hao, ivetna le thilbol a kona mi haosa loi ahitai. Ahinla ama khun aphatai ati deh lou chu. Aban ahol be nalai. Asia sunga haosatna sanga hi vannoi pumpi a hin kihaosa be le ti chu ama lungtup hi nalai e. Hiche banga chu ivetna ahile, Bible a haosa a ding kati nahi ti chu. Ka haosa gon ahi ti chu Pathen in. Hiche eiho Christian te a dinga haosatna chu ipi hi ham? Vannoi leiset hi ham? Ahilou le twikhanglen jouse hi ahitam? Asunga thil um jouse ham? Ahinla Bible in asei chu ipi ham tile, vannoi leiset pumpi kinei hen lang, ihinkho kichan tale ija pang da. Hiche chu haosatna a simthei ahipoi. Hijeh a Pathen in asei, ka haosa a gon nahi ati pa hi, leilam haosatna jong chu jat chom ahi. Leilam a jong chu ama lungdei ibol khah uva la haosat jong ima ahipon, ahaosa sa jong huhlhahna jong ima hideh kitna jong ahipon ahi. Hinla Pathen in hiche lai muna ilah thei pen uva deium chu ipi le, ka haosa a gon nahi ti chu, ka damsah a gon nahi tina ilah diu. Sapten damtheina hi haosatna ahi tiu chu, haosatna thil dang toh kite thei ahipon ahi. Tunin ahao a hao, ahilou ahile jingkah nilhah sun nilhum in alup mun in sa nga adudu nethei jenga hao tamtah in superfine aneh gam tah chu lai. Ija pang ham kati chu, hitobang haona chu. Sum a in dimdim in kikoi jongle sum kineh a kiva thei la hilouva, ija pang ham kati. Koiham sum ne, sum kaneh in kava se nati thei dinga kium lou ahi. Hichea Pathen in phattheiboh channa hi, ka haosatsah got, hahsa chuhsah louva haosatsah ding kati nahi ati hi. Nahinkhoa dammo veisetna umlouva tahsa damna kapeh got nahi tia ikilah diuvin kati ahi. Idam tengle ima jouse hithei jeng ahi. Idam a ahile ineh jouse jong tui jeng ahi. Adam lou hon bou ahet ahin, midam thei hon damlou kiti hi ichan geiya hah a boi ham ti chu ihet lou diu. Iduchat jong kine theilou, idu jouse eia dinga gal le tola pang jingjing kiti chu leiset chunga phattah a igel a le hinlo umlou ahi. Idam sel a le songmot ineh jongle mol jeng jung jeng ahi chu. Isunga dinga jong damna a pang ahi chu, ijam tile, tulai a bou ha bol ji tah ahi uva, kakho uva ho lampi khat ma chu song lheu khat ma hi chu. Nupi ho vang chun apel jou lou ta chu, ang lai vang. Lou kona chi su a chi chan uva, akhiu. Adeh a naovong ho deh deh khun adu diu chu. Songmot khiu in tin kit, kit, kit jeng ve tau. Tui ahi chu songmot jong chu ineh a le idam pou a le tui ahi. Idam lou teng le sa jong ineh jong le damna kinei deh lou, adam lou ho a dinga chu koi tahsa a pan mala a, itahsa tongkha a pang thei bep seh u ahi, hijeh a chu tuni a, nadudu naneh thei a, nadeidei na a nache thei a, nadeidei natoh thei a, navaikon thei pen chu vannoi leiset a mi haosa pen pa nahi ti nasumil lou ngai ahi. Hitobang ho hi mi poupou in amu thei lou ahi. Hijeh chun, veleu chun jong, nahet jeng diu ahi mi hao tamtah ho hi. Building sang tahtah a cheng uva, gari nom nom a toh uva. Kasei nan, ahivanga sum tampipi alo vang, kijenna tampipi alut na. Neh tuitui ne talouva, neh lah a jong atui mo penpen, aneh a. Hijeh a, kei jong kaloinun khatvei vei le superfine hin honpeh jeh le kaga vet le kanui jong hung jei ji. Aumdan hi kei jong mi hao loi lah a kapan khat ahi kati ji le ama anui amo jan. Ipi nahao da he, naveiset jeh a kineh asah ahi chu ati. Veiset kiti hi leiset chunga mi genthei pen, mi hahsa pen chu hi ahi tan, atepi ding umlou chu hi ahi. Hijeh chun Pathen in tunin sopinu le achennate Pathen in keiman thilgon, ken kathilgon hi keiman kahenai, hahsat chuhsah louva haosatsah ding kati ahi ati hi. Hiche hin ima jouse, ama le insung mi a dingin chamkim hen ti chu kasei nom ahi. Idam tenga ahile sum kihol thei a, pai kihol thei a, chang le mim kihol thei a, leiset haosatna chu um thei ahi chun. Hiche leilam haosatna ho jouse kihu louvin lhagao lama haosatna ho jouse jong Pathen in naphatthei boh u hen ti chu isei nom u ahi. Aban chu ve kit leu hen. Khonung dia kinepna molso dinga thilgon ati Bible chu isim a ahile. Nangho dia kathilgon ho chu ken bou kahe, hahsa chuhsah louva haosatsah dia kathilgon ti chu khatna ahin, anina a chun khonung dia nakinepnau molso dia kathilgon tina alai. Apet petna hamphatna le phattheibohna a jong Pathen chu lungna chimlou lai. Khonung dinga atina lai. Achesa tua atin khonung geiya dinga Pathen in ikhankho, eiho a dinga thilgon anei dan ho hi kidang kasah. Hijeh hin ivetna a le hiche khonung dinga, khonung dia kinepna molso dia nathilgon ati. Kinepna chu ipi ham? Ahilou a le tuni a hi changval cheh in kidong u hitin ipi ham nakinepna tileu hen, mihem chu kinepna chu a class um ahitan. Chapang kinepna aumin, nungah gollhang ho kinepna aumin, nupi upa kinepna aumin, tehse ho kinepna um ahi chu. Mi jouse kinepna chu kibang talou ahi. Hinkho chi dan hi ivetna ahile, chapang neocha ihi laiya chu kigollhang loi le ti hi ilunga um ahi. Ihung khanglen, ihung khanglen, ihung gollhang le ji nei ding ti chu ilunga um, ji inei le, abang khat loi vang chu upa ho chu ji anei teng le, kithah gollhang le ti loi chu atamjo um kit ahi chu. Plan chu aban aban a mihem hinkho a hi step um. Hiche banga chu tehse khat jong chun kichi be hen lang, kum 80 kipha hen lang, 90 kipha hen lang, hile tina nom am hepa kiti le, anom behseh ki um ding katahsan pon ahi. Hithei hen lang, ikum hi hung le kichon kit hen lang, kichapang kit le ti khangthah, khangdon thahat lai, melhoi lai lunggel ngaichatna chu mihem hinkho a hi umda lou ahi. Hijeh a mihem in ikinepnau hi jat lam chom cheh ahi toh kilhon a, hitobang kinepna inei pau hi ivetna ahile, tuni a sopi tenin nakichen khu hun a chun ijem ati ahile, chapang kingai a, kingai a, kicheng a jong nahi mai thei un ahi. Ajo hin sei u le, anal thim lheh jeng. Film ji a, film bol them ho le, jam ti la pet pet na film khat ajih chai thei. Bible in asei jong chu dih tho e, mitlhi longa muchitu ten kipah tah in aga lou e. Kilon ho chu athona kile lou dan e. Hiche chu ahin, imalam jouse a, ahahsa le mitlhi lonna hi aum phot phot le aban chu kipana hi ahi. Ikipa val jongle abana hi ahung lhung ding hi aume ti chu igel angai. Igenthei jongle mihem hinkho a chu abana hin nopsahna aume ti jong chu gel angai. Hia hi kinepna iti teng le mihem ihinkho hi kinepna a kihinga ahi. Hiche hinkho a kinepna pa chu umlou hita hen lang hile, ipi ti kihin dam? Tehson chagan khovei kineppi e ati banga, khovei le vang ki incheng jep inte iti le, koi incheng mala a kihahsa cheh, kihahsa cheh e ti tabang ahin, ahinla, akihahsat cheh cheh vanga hiche kinepna chu manglou ahi chu. Hing ahi chu. Hiche kinepna chu. Kinepna chu athi teng le mihem jong chu athi atoh thakhat kihi. Hijeh a hi, Mihem hi kinepna a kihing a. Ilou le Gangte ho khat in, numei khat hi avet le hoi chu asah behseh lou dan hi de. Alim chu avet, boinu, hoi, la sah na them am? Ka them e. Ale ipi bol thei na nei am? Ima ka bol thei um poi ti le. Ale na kinepna na nei nalai hi. Ti. Amel la hoi lou, la sah la them lou, thil dang abol thei la um lou, ipi chu kinepna na nei nalai am ati dan a. Hia hi, mihem hin kinepna kiti hi, i hinkho uva. Tunia minu mipa, numei khat le pasal khat in, inchen sem khom ding a kasei bangin. Akichen til hun a chun, chapang ngai a kingai a kidei hijongle, chapang hijongle mi cha ahin nei a, inchen ahin sem teng le lunggel khat um tei ding katahsan in ahi. Hiche lunggel chu ipi ham tile kinepna, amasapen a hiche kinepna chu ipi ham, inchen sem dinga kinepna hi. Ahi dia, pasal sanga hiche langpang hi kavetna le numei ho hin anei tam jep ham tin kagel e. Pasal ho hi akiboi a kiboi. Pasal hi ivetna ahile, ithi ni hi ilunggel pilhin ni hinte kati. Lunggel hi pilhin thei lou. Inchen semna lama numei ana kitup chet pouva ahile inchen hi kitup jeng ahi. 100 lah a ivetna ahile mi incheng ho khu 90 tobang khu numei ching le numei inchen sem them jeh a incheng ahin pasal chih vanga inchen sem them hi tam be lou ahi. Hijeh a chu inchen semna, hiche kinepna, khonung kinepna ding pa hi inchen semna in lau tin. Ahi dia tunia kasopinu, kanaonun lan lang hile chun. Hiche a hi ivetna ahile, numei in inchen angailut dan hi Bible a jong thil mun tampi a kimudoh thei ahi. Rachel chu toh kingai ahin. Ahi jeh a chu apupa kelngoi chinga panga, ahi chinu chu, ajinu chu alo ahi. Ana, apupa toh kitepna kum hon hi alhin phat na jana golvah akibol, kichenna golvah abol louva ahile, jana hita chu mi jinei hita, aji anga lum ta, jingkah kho hung vah ahile, alonu chu ana hilou ta chu. Ipi jeh ham tile eiho chonna tobanga, amaho chu chon chu, a unu umna lai geh gu a, anaonun ji anei ding chu phal hilou ahi. Hiche jeh a chu anaonu chu adei be le akilo kit ding ahi. Hiche a chu anaonu chu akilo be kit ahin. A unu toh ana kichen masat vanga, ajipi chu anaonu a chu pang ahi. Hiche a, iga seinom u chu ivetna ahile. Agam a ahung kile kit dinga chu, hiche a hi Rachel in ipi abol ham tile, apa indoi ahin guh chu. Apa indoi chu guhthimcha ahin kiken chu. Ipi ham tile hiche indoi akikoi chana hausatna, inchenna, vangphatna, damthei phattheina, aboncha kim ahi. Ipu ipa ten jong indoi ana kikhai ahi. Hiche indoi ana khai u chu tulang langa miching mithem hon asei uvin, tila chu indoi houte itiu ahin, tua hi indoi ihou u ahipon. Indoi chu, indoi through a Pathen kihou ahi. Aneo pen a sei a, hiche kel kihe leuva te, hiche kel cha nasah bangin, kel kihe nasah bangin neisan. Ahilou a la vohpi adeh kem te, te li leu jeng tobang ho, kum sot tah hing ho. Hiche vohpi deh kem nasah bangin neisan. Chung Pathen houna anei u ahi ti. Indoi chu eihon phattheibohna anei u ahi. Pute Hangsing te, Molphei a, Burma langa achen nauva, achanu lou kona ache pet nauva, thilha ten, agam nei ten ana guhdoh uva. Hiche a kona chu, Japhal ati nu chu, ama a kona chu, hiche thilha te chun, jan a imut pet na apau chu, nachanu chu hol hol da tan, ajeh chu kei koma keihon, ji le cha dinga kakipui u ahitai. Hijeh chun jingkah natho teng le inlhang langa khun vele chun sethinga kikhai thil khat mu natin. Hiche chu nachanu man le mol a kahin peh u ahi. Hiche na in a nakikhai laise a chu leilam phattheina chamkim keiya nanei jing ding ahi ti chu hichu. Hiche a chu pute Hangsing ho chu ana haosa uva, ana inchen pha uva. Hiche a kona chu athusim het khamkham chu kaga sei dih lou jongle pute hon nei ngaidam uvin lang, pu le pa te. Hiche a kona chu sopi u le nao dang dang in jong ihin kikhaison, kihin kikhaison a, Kukite a dinga, hiche symbol hoi pen ahilou a la Pathen houna hoi tah kolten, thingphung songphung ahou u, ahilou a, ipi ham khat mandir asah uva, thil khat, bong ham ipi ham khat akoi uva, ahou tobang dan uva, ina gel u thil khat chu. Hiche indoi, indoi a kona damtheina, phattheina ichan diu pa chu ina gel. Hiche banga chu hiche chu Laban jong chun, hiche indoi, adoi bom chu ahaosatna ahin. Hijeh a chu achanun apa haosatna chu ahin gu chu. Ipi a gu ham tile Amazon na pa achenna te in chen theina dinga chu agu ahi. Aguchat jeh, aphatmo jeh, a-engset jeh a abol ahipon ahi. Apa chun tamtah nei nalai himai thei chu. Hijeh a chu apan ahin nungdel peh a Laban. Ka doi bom, ahilou a, ahile, ka indoi koi ham, nakipoh ve ta. Achanu chu asel no chu. Hiche a chu ama chun ipi asei ham tile achanun, Rebecca, Rachel in. Hepa, lungset tah in nei no hin ka dingdoh thei poi, ajeh chu numei ka phat, nin ei phah lai ahi jeh chun din le chu bol dang e ati chu. Ajeh chu atou pha chu apa indoi chu. Mukha khan te tia chu sel. Kilepna chu ami akhang toh kitoh a chu hitobang numei thinei petna chu a, numei mitheng lou dan a kigel ahi jeh a chu tobang din le ile chu. Apa jong chun ahet them di jeh a chu kilepna lah a hoi pen ahi. Kilep ma. Ahin polut na. Ama jal a Israel phung som le phung ni haosatna, Pathen phattheibohna achan uva, ichan gei ham khat a Israel phung bulpi a apan thei nau chu ivet na ahile, phattheina chu ahin gu a, ahin polut ahi. Mi noiya, mi thil le lo, ahilou a, la khotdo lou ding, eima ikenga dinga inchen sem ding ti chu khat ahi. Anina chu chate Pathen phattheiboh ichan a, ahile ichate chu Pathen lungdei a, khoukhah a, achuteng le khonunga ichate chu eia dinga muchi tobang ahin. Hia chu ichate chu ipi ham khat hung hi dinga kinepna inei jeh a ichate chu lekha jong kisimsah a, thil jong tampi kibolsah a, akhon achaina lang teng le mitlhi sona dingin tampin hinkho hin mangdoh jongle, minu mipa jousen chanei tophot in ichate ikineppi chu nikhat le mi hung hi ding hi kisem ahi. Mingol michavai khat le ni chun asoh soh soh tante tihen lang guchat, michom ahilou a, ahile aning akah deilou um tahtah in achate mangcha jongle, minu tampi, mipa tampin vang chate hin Pathen he hen lang, leilam phattheibohna jong chang u hen lang, officer hoi tahtah, len tahtah jong hung hi hen lang, chate jal a hin minu mipa thupi tahtah kihung hi hen. Officer ho nu le pa ivet na ahile ithangse. Miching mithem ho nu le pa ivet na ahile ithangse. Ichate jong tobang chu hile tahi. Bonchauva isem soh kei u ahi. Hiche chu ahi kinepna kiti chu. Hia chu Pathen in aseina chu, khonung dia nakinepna molso dia kathilgon ati chu tunin nachung hunin lhung hen kati e. Hijeh chun, chate jong pute koma ihin pui u ahi toh kilhon a, Israel te jong chun apui u chu, apute koma phattheiboh dinga. Ivet na ahile, Jacob in a upa Esau phattheiboh ding apa henga aboncha aga kilonam sel chu, jou le nal a nucha hun a. Ajo asei chu tai. Phattheiboh kiti chu jouva nalah thei jongle kilah in lang, lepthona nabol thei jongle bol in kati pa chu hiche chu ahi. Phattheina chan pou le apha ahi. Rebecca in achapa Cha ni anei ahin, alenpa Esau ahin, Israel te a dinga jong achonna chu Esau chun neilanga apa, neilanga ahilou le upa kiti chu goulo ding ahin, anaopa ahop ding ahin, phattheiboh jong chu ama chang masa ding ahin, tengle apa phattheiboh chu aman anaopa ahop ding ahin, anu cha huna, Jacob toh kilungthim kop huna, upa angol bol huna, apa koma phattheibohna chu athumdoh hon chu. Chulai chun vela chun Esau ahung kile a, gamsa ahin hona, ahin pohlhunga apa nehsah ding agotna, He pa, nasei bangin sa chu kahin honin, kahin domin, nakitepna bangin phatthei neiboh tan, atile apan phattheibohna chu nanga dingin khat jong aum tahih e ti chu. Eiho kila, o boi, chuti ham apha e, damthei in lang, phatthei chang in lang, iti thei e. Esau in vang, Esau in kati, Isaac in vang, phatthei channa jouse chu nanaopa kipecha ahitai. Tua avat khat um e. Nachan ding chu ipi ham? Lei lah a jong leiset phalou lai lai nalo ding ahi. Nachenna gam leiset ling le khao lah tobang hiding ahi. Nanaopa noiya nakithol jing jing a hinkho naman ding ti chu la. Tuni chan geiya kithol u khu la. Hichu chu la pa phattheibohna chu. Ahivanga phattheina chu hoiya hung kona ham, jou le nal a kona, lungthim phalou a kona kibol hi chu. Ahivang Pathen phattheibohna chu hichan geiya chu thaneina anei. Ateng le Jacob jong ateh phatna, achapa Joseph in achate ni ahin puiya, pa koma, apu koma achate ni ahin puiya, phatthei ahung bohsah kit chu. Achea chu gavetna hile, acha, chapang teni chu umdan chu, hiche laiya hi alenpa um. Hiche laiya hi alenpa um, hiche laiya hi aneopa um. Jacob in phatthei aboh a chu akhut hi veleu chun, ahela phatthei aboh bohna chu Joseph nomlou. Hepa, hichepa hi alenpa joh ahi ti. Phattheibohna kiti hi mo a gel ding ahipon ahi. Ateng le mipi mipu ahilou ahile, hitobang sapsetna ahilou ahile gaosapna kiti jong hi thil bai ahipon ahi. Ahi dehsetna, mipu khat in atute agaosapna jong hi kamitmu dol tah a jong aguilhunna tamtah um. Aphattheibohna jong tamtah aguilhunna um ahi ti hi akimu in ahi. Hijeh in, tuni a jong, chate chengse hi, jong hi Pathen in phattheina hin boh intin, hiche a Isaac in achapa phatthei abohna hi ngai le khan, Pathen in vana konin gotwi pe jing in lang, nalou lai leichang leipha hisah jing hen. Chang le mim chule lengpi twi ningting in nape hen. Chitin namtin nasoh in pang hen. Chitin namtin na anga kun cheh hen. Naheng nakom, na insung mite chunga vaihom in lang, nasopite chengse na ang sunga kun cheh u hen. Nangma gaosapte chu gaosap chang hen lang, phatthei naboh mite chu phatthei chang u hen, ati. Hiche ivet na ahile, bailam thetna gel thei lou ahi. Chijeh chun tuni a chate jouse hi, Isaac in achapa phatthei aboh a, nalou lai leichang leipha, leichang jouse leipha hi hen lang, ateng le go le dai nape hen lang, chang le mim nape hen lang, lengpi twi ninglhing in nape hen lang, mi ja in um in ati chu tuni a, mipute in atute phattheina chamkim keiya abohna hi hen ti chu gaseidoh nom u ahi. Achaina keijin. Tuni a jong hitobang hin tongdoh theite hi, mipute, ipi lama chun sei le khan, ajo in, ahoi lang lang kila son son hi jin ti jong le khan, mi chanu khat ilah kalse chu inupate ahilou ahile, achate a dinga apute ahitan. Hia chu ipi hijongle pute kiti hi, tute a dinga twinah tobang ahi. Tunin hiche twilang vadung hi, aso jongle lentah a so e. Abul khu ivet na ahile, vakom tuina, tuisam hi tep, mecha tep tep a kona tuisam hung put ho a kona hiche twi hi len thei ahi. Hiche banga chu ivet na le tuni a, tute, chate, vangphat hamphatna, pheilei vanlei na so uva, ching le them a officer len tahtah, ahilou a le haosa tahtah, seithei tahtah, ching tahtah iso thei uva, ichan gei in phattheina chang jong leu hen, isuhmil lou ding khat chu ipute hi iphatthei konna ahi ti isuhmil lou diu ngai ahi. Ipupan aseijin, ipu mi tu khat chun apupa kideh jou pon, chagan haosa deh jou pon, ati ho thusim hi ivet na ahile, tuni a jong hi ipute, inupate ideh lai chana mi hamse kihi ahi. Hijeh a hi, tehse hon asei banga man le mol thu sei jongle, man le mol tamtah neite ahiuvin. Kukite hi min agel che, apolang he hon, sel som mante ati a le mi kicha a, inumei ho jong min akipui nom lou e. Meitei tabang, Kol ho tabang. Ahi dia Kol ho khu mi dowry system. Anumei ten apasal akichoh tho te ahiuvin. Hiche ho khun eiho hi eikipui nom lou u ahi. Gancha banga eimu u ahi. Ga kichoh ding, numei ga kichoh ding ti chu pasal khu bang aman tama, amahon numei man apeh diu chu adat thei lou u ahi. Hijeh a hi ivet na a le tuni a jong man tamtah isei vang uva, ijat po jongle hen, 1000 ipo a jongle ikinopto thei pouva ahile, man chu kisei lha thei chu. Ahinla, man ijat po jou hitin, sel 100 nei jou tin kailut jongle hen, kisa theng thei lou chu. Ipi jeh inem tile numei hi ichonna uva kona hi, pasal a-o ngeilou, akam ngeilou phat in, man kipesa tin, ajep nom in jep hen lang, ano nom in no jongle numei man hi kipe chai lou ahi. Ajo teng jongle ahin sei mai thei diu ahin, ahin sei lou u jongle kahepon, hinla numei man hi kisung theng thei lou ahi. Lamka langa tapho a, pastor kapan lai chun, Lamka langa ache uvin, nilhah in ahung kinungle uva saham ahin po uvin. Abe po chun kitai tah in sen pute phat dan dan man kiti eibatsah ahi ve ti chu kei kanui ja ahi chu. Chapang kahi vanga. Mingol chehna ga kisuhto ahi. Numei man chu kisung chai thei lou ahi. Sei banga chun crore 1 kipe jongle numei man chu kichai thei lou ahi. Puten damlou sel atiu khu um ahi. Hia numei kiti jong hi abang khat loi in tuni a pat a, hiche te khong, Chongloi chanu, Haokip chanu hijongle chun tuni kho a pat a Khongsai chanu nahi te tia hangsan tah a phondoh ding jong hilou ahi. Numei kiti chu mi phungchang nahi tia iphondoh ding chu alung chunga kiphong ahi. Teh hen lang ipi teh hen lang jongle ina hung kile kal chu, hoilai a chu ipi Khongsai chanu ipi Chongloi chanu hi. A ina kile kit ta chu. Kile thei hi chu numei chu, ichonnau hi ana la nal chu. Numei chu a iya la loi ana kha vai mat sai kikaisa na, na chi jeng ta tiu le hithei te ki ahi chu. Akisuh lou a le dinmun chu na. Hiche a chu numei phungchang kiti le, numei hi na chunga tuni a hi aumdan chu. Chongloi chanu hi a, Khongsai insunga hung lut nahi a le, tuni a hi Khongsai chanu nahi tai ti chu kiphongdoh thei lou ahi. Kasei bangin, Adam a, inchen asem a, cha le nao ahin a, tu le cha ahin sem a, agui aba ahung um a, athi ni aman ni teng le alung chunga Khongsai chanu nahi kiti thei bep te ki. Hijeh chun ipi hijongle, na phungchanna a Pathen in phattheina boh intin, minu lolhing tah, na chenna te phungchang in lang, teng le na khut na natoh na tham jouse Pathen in phatthei boh in lang, teng le sopipa a dingin, mi chanu ilah hi, Ahilou a le pute, nupate chunga ikihakhai a, alilnau, acholnau a jong ihapan a hile, aman hi kimchom thei ahi ti hi sumil lou ding. Hichu tehse hon kamcheng khat in sil khat jong avoh lha ahi. Atiu chu ikam thep jeh a alil pet ta hi pu iga ti jong chu mi akipa pet ta jong. Ahilou a hile, kadop lil ni, ahilou a hile, kalil nikho a nei kithopi nau, kalilna aum a ahile, ahilou le ipute, inupate chu ikithopi a hile, man le mol chu tampi eibatsah jongle, avel a, pute naopui nam khat a iche teng le puten seipeh thei chu, kani te khat chu ken kaseipeh chu. Boncha keiya kagang kani chu, gina gilou jeng chu keiho dinga. Kagang u chu nei lungset dan dan u chu ipi kisei dam sum eipeh u la bu a eipeh u. Ahi a ahung uva chu kapate hon aseipeh chu ipi ham tile. Ai, agangpa uvin eingailu uvin, kagenthei ni chan uvin eikithopi uvin, Sikkim a kha in apangin, kalelnauva eidinpi jing jeng uvin, hijeh in tuni a naopui a hung hijongleu chun. Man nahin khum uva pat hijan avat chu tunin jong selgol khat in naman u kasimpeh be thauve, tiu chu. Hichu ivet na hila khankho a, sum ahin poh lou piu chu. Ahivanga eikithopi na ho jouse chu kagop u le sel khat alhing e ti chu. Hia chu, inupate lung ihol a hile, kivangpha himi mai. Nupate toh kidin te laise ahi. Kargil tabang hi ngai. Nom a nom lou. Hijeh a hi pasal in aji nungsang anupate angailutna, numei in amajonna insunga kivui lhum leuva akhotna, akivui teng le inchen anom a nom ahi. Aumdan chu ijinu sopite khat in thil khat a hung thum a, iga pe a ijinu ahung phun jong khu, aphun tahtah hilou pi chu kihai lou ahi chule. Khota naga pe nati vang chu kipe da, hana namai thilhang kai jeng chu. Numei ho hana la na la chu. Eitah thim khat chu ana kichoi, ana pedoh a hijongle kiphun a, ahivang apothol hi bou chu. Ape lou jo le kilunghang jo chu. Ape a le, pe ngai lou pi chu kachim uve kiti a chu, ahivanga chu lungthim sunga chu apha e kiti ahi chu. Hiche chu hi ding ahi, khankho hung che tup chu. Hijeh in Pathen in hitobang kisamkaina, nupa pipu, ahilou a le chapang ho a dinga pute, apute jong tute a dinga, mi pute lolhing tah hi jou jing theina dingin hiche insunga Pathen in avat imacha umlouvin, phattheina eiboh untin, tuni a kin ibol lonau sopinu jong akeng neina, a insung, a inchenna a, ama jal a insung mite damtheina thah hihen lang, abol atoh atham jouseu inchenna lang hijongle, Pathen jal a tahsa le lhagao a phattheina thah hihen ti chu gaseidoh nom u toh kilhonin, taona ineina diuvin, ahepa chulai chu ga-o nun lang, lungset tah in khatvei lang hin tou uvin lang nangho in ko. Themcha khat touna hi hin khat jep uvin lang. Khatvei ga tou uvin lang, taona ineina diuvin. Nao sopinu atehpi le atehpu jong anunga hin ding hin la chun phan. Ateng le langa chapang ho a dinga api le apu jong chapang ho nunga aga ding hun in lang. Taona kahin nei ding. Phattheina hi ken kapeh thei jong ahipon. Chonna khanna ahilou a hile, umdol a Pathen in phatthei boh ding dol a apeh mi um ahi. Chilanga hin ding hun de. Hepa nangni jong, api le apu jong chapang ho chunga nunga chun ding hun in la. Tuni a practical a iga bol nom u chu ahile, nao a dinga jong nasuhmil lou ding khat chu, vannoi leiset in mi ijat nam jong natehpi le natehpu nanunga adin laise a, gal najo ding ahi ti nasuhmil lou ding ahi. Itobang in chingin themin kisei jongle chun nateh, nakhang in nadinpi lou a ahile, napan jouna ding umlou ahi. Tengle mipi mipu in tute chunga phatthei aboh hi, athon in akile poi ti chu ahi. Hi nalungthim cheh uva taona hin nei uvin lang keima ogin in aphongdoh in pang kate. Tute chunga kot ngam in phattheina hin boh le pa. Phattheina ho jouse kalah nau, vanchung sangpen a um hingjing ka Pau thengtah Pathen Pakai. Tuni kho a avela hiche insunga naloupina neimusah kit uva, kachonna kakhanna te ho, kajat jem te ho hin jedoh a, nangma hin kouva naphattheina ngaicha a kaum thei jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Pakai, hiche insunga kona inchen sem dinga jinei doh a sopinu jong Pakai nangman achenna insunga alut nikho a pat a Pakai nangman phattheina boh a, inchen lam hihen lang hijongle phattheina boh a, chutengle anaobu jong phattheina boh a, ama a kona chapa khat le chanu ni mu a aum thei jal in ama jeh in nangma kathangvah uvin ahi. Chujongle Pakai nangman phattheina sanga hoijo cheh a nahin boh a, a inchenna a jong ama jal a inchen khantouna thah anei uva, damtheina thah anei uva, chujongle ama jal a mi tampi a dinga a insung u hi kingaina insung, agenthei te a dinga jong kingaina, alhilong te a dinga jong mitlhi thehna, chutengle gilkel dangchah te a dinga jong oivana ahitheina dingin Pakai nangman achenna insung phattheina hin boh dingin nakomin katao kit in ahi. Tua sanga jong Pakai nangman cha le nao hintheina, damtheina nangman napeh a, abana jong cha le nao nangman napeh be kit na, tua napeh chengse jong Pakai nangman tahsa le lhagao a pheilen banlen nasoh theina ding tia, tuni a phatthei chan ding deina jal a pute in ahin puinauva hin apu ahin, api ahin, ahin dinpi a, achung uva akhut ngapna ho hi api apu khut le keng nangman phattheina boh a, chapang ho a dinga ga sodohna ahitheina dingin Pakai nangma phattheina hung kilang kit dingin nakomin katao kit in ahi. Chutengle amajong nau insung achenkhom nauva, lungkitoh tah a achen uva, inchen asemkhom uva, chutengle leiset chunga adei le angai pen a inneipu toh jong kihinkhep a, ahinkhom hon a, inchen asemkhom hon a, amani nupa kikah a kingailutna le kilungsetna tilou avan imacha umlou a, akingailut hon a, akilungset jou jing hon theina dingin Pakai nangman nalungsetna khaogui a kankhom jing a, tanlou hel a, thinan akhen hon tilou a, leiset damlai sunga kikhen kit talou dinga Pakai nangman najanggop jing hijing dingin nakomin katao uvin ahi. Tunia hung kikhom sopi u le nao, haosa upa te nalhacha chengse in, amani le amaho insunga dinga kathumna le kataonau ahi deh a, maicham kasemnau, gan thisan kasonau a kona kiladoh sahoi maicham jong Pakai nangma a dinga pumgo thilto ahilou le gimnamtui banga na anga santhei dol ahithei dingin nakhut in kahin lhandoh uvin ahi. Sum le pai kahin tohkhom jong mihem khut tham ahin, anen aboh thenglou lah a kiladoh kha um jongle Pakai nangman neisuhtheng peh uva, amau ju insunga ding le ahi deh a hiche insung kin le dong hin bolte, a indote jong Pakai, atu achate a dinga hiche sanga hoijo le phajo a, lolhing jo cheh a, hing jou a mipi mipu ahiuva, tahsa inchenna a jong inchen phatna ahi a, tuni a jong atu acha ngailutna jal a asuhmang ho chengse jong Pakai nangman asanga asom aja a nale dipdim peh a, phattheina boh a, mabana jong hiche sanga hoijo le phajo a, atute a dinga abol jou kit theina diuvin Pakai tidam ludam, chutengle nei le nga nahin peh kit dingin katao uvin ahi. Ijakai a kathumna le kataona te ho jouse hi keima ho setna eivel lou uva, nalungsetna phatthei eiboh diuva, thucheng hi ana chu ihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Kipa um e, chan chu tan.